TikTok ilanngutinngitsoorsimavara. Sangatak. TikTok ilanngutinngitsoorpara. Anga. Suneriussaanga. Invite guests. Copy. Naleqqap. Aluukkut suli Jensi piareerluannginnami imatut paasillugu naleqqussagassaqalaarami qamani aallartippunga utaqqisiinnarniannginnassi, pissangatippallaarniannginnassi. Kasuutta. Aluunnguaq Ilulissaniit. Immaqa aamma takutilaarukku una. Nalunngilara qarasaasiaq imatut passullugu pikkunaappasilaartartoq. Kisianni takutilaarusuppara massakkut. Aana. Una piilaariarlugu imatut. Aana uanga musimortera maani allaffinni. Qanoq ingaasiuk. Tassa Naleqqalu ukua. Ilualaartorujuuvoq una suliffigissallugu. Unnummut imermik nassarpunga. Taamaammat qilattoorpallaarnaveersaarlunga pissaanga. Siliviup aappanut nooqqikkallalaaginnarlanga. Aap, ukua pinnga qaamangajattoq. Neriuppunga ajorinngikkissi taamatut aallarnisaalaarninni. Nuuk, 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 talerpik, massakkut killilaarutsigu. Saami ajorpallaanngikkaluarpoq. Taamatut. Aluukkut. Unnummut tikilluaritsi live-ilaarnissannut. Unnuup ingerlanerani Jensi piareerpat ilanngutissaaq. Taava aallarnisarujussaanga utaqqiisaa. Arlallit nalunngereerpasippaat aallartipput. Tassa kingusinnerusukkut una immiussatut aamma isiginnaarukku taamaasiorsinnaavutit tassa suminngaanniit malinnaanersutit. Taavalu arlaat malinnaatikkusukkukku delersinnaavat imaluunniit taggersinnaavatit kommentarimi. Unnummut aallakaatitsiviit pingasuupput. Uanga Facebookinni, Naleqqap Facebookiani, Naleqqallu YouTubeiani. Taamatut aallartisaallunga aallarniilaarpunga. Una sapaatip akunnera assigiinngitsorpassuaq pisoqarpoq. Ilai eqqumiilaartut, ilai nuannersut, ilaalu aamma eqqarsarnalaarluni assaa susoqartoq una. Frans Kirk Magolsvig, Nuuk, så længe det varer. Hej Victoria, aamma Karl Brandt. Hej Christina Hansen, tamassi tikilluaritsi. Polenimiit, Polenimi aamma Portugisuk, Julius Samuelsen Nuummiit. Hej Gert. Brask. Christina soorunami Nuummiit malinnaavoq. Unnummut live-ilaalerninni tassa soorlu oqaatigisara Jensi live-eqatigisussaassavara pulassaaq piareerpat. Qamani sanileriilluta eqqarsaraluaratta taava kisianni piareersarnerani, ernini maaneeqatigigamiuk, susassaqaqqaarami taava eqqarsarluta ajunngilaq imatut piareersalaaginnassavarput uanga allaffinniit taava Jensi, Jensi, aamma allaffimminit. Tunngavia taamaasiorniarnini tassaagami nipi immaqa aamma ajornannginnerusumik inissinnissaa Nuussuarmi aamma utoqqaq, malinnaavoq. Arlassi sapaatip akunnera una ingerlasoq malinnaaffigivaa politikkimi susoqartorujorujorujoorpasikkami. Ullumi maluginiarpara ajornakusuulaartoq illuatuuliuttut tusaaniarneqarneranik, qanoq assuunga inissaqartitsineq tusagassiortunit. Eqqumiilaartorujuuvoq, Ortoorama Paamiunit tamassa maalaarutinianngilara, tassa taamaammat aamma livertarnissannut neriorsuinikuuvunga, tusagassiortut, akisussaaffik tikkivissinnaanngippassuk uniinnarsinnaannginnatta. Tassa politikki taamaappoq. Taamaammat ullumikkut eqqartulaarusutagara tassaavoq Sapaatip akunnera una ingerlasoq. Malunnartorujorujummik imaannaanngitsorujunnik aalajangiisoqaqattaarlunilu, nunarput inissinneqaqattaarpoq nunatta avataani aammalumi Danmarkimi sualummik. Immaqa nunatta avataani aallarteqqaaruma. Danskit Folketingiminni ammaanersioqqammerput. Danskit statsministeriata taava Kalaallit Nunaanngooq Danmarkilu tassa qaninnerulerniarput. Ajunngilaq. Tassa taanna maluginikuusarput namminiilivinniarneqartuusaartaraluarlutik akerlerluinnaanik suliniuteqartartut partiit sinneri allat. Tassungalu atatillugu soorunami aamma sillimaniarnermut kusanartumigut inissinniarsarigaat oqaasertalerniarsarigaat, nikanarsaanianngikkaluarpunga naalakkersuisunut immaqa naalakkersuisooqatigiinnik. Kisianni una nipi atoqattaaramikku utoqqatsissutitut tatineqarpugut nunarput tiguarneqalerpoq ilaalu ilanngullugit. Siullertut kikkut tamarmik ersarissumik taareernikuuaat nunarput tiguarneqalinngilaq tatineqanngilaq. Sooruna taanna siulliukkiga. Siulliuppara una aallaavigalugu Alunngaarp Daavi aamma avannaarsuani malinnaasoq. Una siulliullugu ilannguppara peqqutigalugu massakkut danskit tusagassiorfitsigut aamma nuillattaalereerami qanoq massakkut nunanut allanut naalakkersuisorput Danmarkimut pituttorusunnini timitalersorneraa. Tassa Inatsisartut peqataatinneqanngillat tassani. Inatsisartut oqaasissaqanngillat, innuttaasut qulaatiinnarlugit sulineq ingerlappaa. Tamaat oqartussaaqataaneranni immaqa imatut ersaritsigisumik taasinnaavara Siumup siulittaasuata siungaa naalakkersuisuni nammineq isumaqatiginartorujuuvoq, tupinnartorujuuvorlu qanorluunniit taamatut isornartorsiuinnarlugu issiasinnaanersoq naalakkersuisoq. Partiit tunuliaqutaa peerukkiartornera ilutigalugu. Kisianni tassa taanna nammineq timitalerniarnerlugu takutikkumaarpaat uagut susassarinngilarput annerusumik. Kisianni ilalerusuppara ugguunartaatigut. Ataasiaannarnanga nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami ilaasortatut oqaatiginikuuara partiit isumaqatiginniarfiginiarunigit torrak. Nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliap isumaqatiginniarfissaannginnami. Pisinnaatitaaffeqannginnatta taamaasiornissamik. Maannamullu naalakkersuisoq taamaasiorusunnikuunngilaq. Soqutiginngilaa Inatsisartut tusarnissaat sumiinnersugut, suniarnersugut. Akerlianik malugisara annertooq tassaavoq Issittumi periusissiaq uuma naalakkersuisup nammineq suliarinikuusaa ersarissumik taava illoqarfiit sakkutooqarfiussanngitsut. Massakkut killormorluinnaq iliuuseqaqattaarpoq naalakkersuisoq. Tunngaviatigut soqutiginngiinnarsinnaanngikkaluarpara. Tullianiluunniit uagut amerlanerussuteqaleraluarutta siuttunngoraluarutta torersagassat annertusiartortut oqaatigisariaqarpakka, taamaammat soqutiginngitsuusaaginnarsinnaanngilara. Nuuk inissaaleqiffiusoq, inissaaleqiffiginnarnini ineqarfittut, kisianni aamma suliffeqarfinnut pisortat suna tamaat iningernialerlugu inissiffiusoq, taanna suli qaavatigut sakkutooqarfittut inissikkusukkaa naalakkersuisooqatigiit aammalumi Siumup naalakkersuisuutitaata ersarissumik tassa taanna taavaa. Tupinnaqaaq qallunaat aallaavigalugit massakkut aamma tusagassiorfinni nalunaaruteqarsimagami naalakkersuisoq. Sooq tupinnarpa? Ukua imminnut kammagiissuit assigiinngitsorpassuarnik naalakkersuisut uani oqariartuutimi qallunaatut uanga nuisatippara. Naalakkersuisunngooq akuutitsisorujuupput. Massakkut killiffeqarneq tassa nuannariinnarlugu oqaatigivara naalakkersuisut uani nalunaarummi. Tassa isertuussaninngooq ulikkaarput, Sillimaniarnerlu pillugu taanna taamaattariaqarluni. Tusagassiorfitsiullu uagut takusinnaallutigu suna isumaqatigiissutiginiarneraat. Maani nunatsinni uanga oqaaseqaqqusaanikuunngilanga, partiiqatinnut qanoq imaqarpat sooq sillimaniarnermunngooq tunngammata. Danmarkimi ammasumik eqqartoraat. Naamik tupinnarnerpaaq. Aana ersisaarut. Allaninngooq periarfissarinngilagut. Danskit sakkutuuit naatsorsuutigisinnaanngikkutsigit aammalu illersortissaraluagut. Taavagooq allat tiguinnarsinnaavaat nunarput. Allanngortoqarnikuunngilaq ukiorparujorujorujussuarni pissutsinik. Imatut paasillugu russit nunarput tigualinngilaat. Tyskit nunarput tigualinngilaat. Kinamiut nunarput tigualinngilaat. USA nunarput tigualinngilaa. Taava kiamuna tiguniaraa nunarput. Salluliut annertooq naalakkersuisup ingerlataa uppertitsiniaanera ersisaariniarsarinerat Danmarkimiit aammalu ukua naalakkersuisut tupinnartorujuuvoq malinnaaffigalugit. Ataasinnguamilluunniit massakkumut takussutissaqanngilaq nunarput allanut tiguarniarneqalertoq. Naalakkersuisut siulittaasuat oqaatigereerpaa USA nunatsinni tiguaanianngilaq, tatineqanngilagut, ileqqorlulaaginnarnikuuguna nunarput eqqartornerani. Soormiuna taava suli uteqattaarigut makkua. Taava tikikkiartorpara tassa eqqartorusutara Jensi utaqqiisaa. Tupinnarnerpaaq immaqa massakkut naalakkersuisut sulisinnaanngingaarmata, akisussaaffimmi tigusisinnaanngingaarmata, danskinit qinnuulooriarlutik aningaasanik annanniarfigitillutik nunarput tuneqqilereerpaat. 2018-imi uagut naalakkersuisooqataajunnaarpugut Siumukkut taamani nunarput tunillugu Demokraatit Atassullu suleqatigalugit Nunatta Qitornai, massakkut Nunatta Qitornaaniittut taamani Siumumi siulittaasuusoq, nunarput tuniniarlugu ataasinnguamilluunniit nagaassuteqanngitsut oqarfigigaluaratsigit ukorsinnguinaa nunarput una pisiassaanngilaq. Taamanili takutippaat naalakkersuisooqatigiit tapertaallu annanniutaasut taamani Demokraatit massakkut siuttorisaat nunarput tuniniagassatut inissisimatikkaat niuerutitut atuinnavippaat. Ajornartualu uaniippoq. Uagutsinnut kalaallinut iluaqutissanik suli soqanngilaq. Eqqartulaarnikuuarput 1,6 milliard nalinganut Danmarkip nunatsinnut aningaasaliiniarnera, tassa imminnut iluaquserniarlutik iliuuseqarnerat. Kisianni aamma maluginiagassarsi ukiunut sisamanut una qinigaaffik una taamaallaat ooriliiniartut qanoq isumaqarpa? Tassa tunngaviatigut danskit akisussaaffimmik kivitserusunngitsut danskinut eqqartuineq tunngatillugu. Kisiannili ukua naalakkersuisooqatigiit ikorfartorniarlugit, ikiorniarlugit, uppisinnaveersaarniarlugit, tassami namminiilivinnissaq kinguarsarusukkamikku danskit aningaasanik milloorpaat ukua naalakkersuisooqatigiit. EU-miit suliluunniit oqaaseqartoqanngitsoq nunatsinniit marloriaatinngorniarlugu tapiissut eqqartulereerpaat. Sooruna taanna ajortoq? Ukutsitaa ajorpoq. Siusinnerusukkut nassuiarnikuuara ullumikkut nalunngereerparput. Bruxellesimi kisitsisinni pereeratsigit. Nunatsinni coronamik tunniussigaangamik aalisakkanik nunatsinni pisassaqarnissamut tunngasunik 8 kronimit 16 kronimut uterteqqittarpaat. Tassa imaappoq massakkut marloriaatinngulerpaanngooq tapiissutinik taasarpaat nunatsinnut uffa aalisartassatsinnik pisisartut. Taava sisamariaataa taassuma qaavatigut suli annaassavarput. Palle Heilmann allappoq: Qaqugumitta Naleqqameersoq arlaat oqaloqatigineqarsinnaassava? Arlaat tassa oqaloqatigisinnaassavat ataavartumik periarfissaajuaannarunarpoq. Nå, taava taamaappoq. Taamaakkusunnaraluaqaaq kisianni tassa Demokraatit IA-llu nuannarisorujuugaat Nuuk sakkutooqarfiunissaa, inoqarfiup sakkutooqarfiunissaa tassa taakku ujartugarivaat ajoraluartumik. Hej, Mads Mathiassen. Qiviallattaalerikkaakka aatsaat kommentarit. Nå. Massakkullu EU iluarisimaagaaramiuk naalakkersuisut siulittaasuat pattakkiartorluni takanunnaarnera marloriaatinngoramikkugooq tapiissutertik. Uffa akia suli appasippallaarujussuartut aalisaartassatsinnik aallertarnerannut. Sooruna taakku qarilertorikka? Kisitsisaatigigatsigit ukiunut arfineq-marlunut 4 milliardinngoraluarpataluunniit suli annikitsuaraasoq sanilliukkaanni, pisassat taakku aalisaartassaatissat nunatsinni suliffeqarfiit aalisartikkaluarutsigit taakkuninnga. Taava suli isaatitsinerussagaluarpugut, nunatsinni kaaviiaartitsinerussagaluarpugut taamaasiorulorutta. Isumaqanngivippoq qanga periutsit 85-imiilli alinaveersaartinniarluta, Siumukkut iliuuserinikuusaat suli ingerlanneqarmat aalisaartassaatigut ilarpassuit tunniutiinnartarlugit EU-mut. Polar Seafood utoqqatserpunga, Royal Greenland Christensenikkut ila arlaqarput, Ice Troll'ikkut, aalisarsinnaassagaluarpaat pisassat taakkua. Aluu Peter Miunge. Kasuutta. Suli Jensi takkutinnginnami ajuusaarutigilaarpara. Kasuutta. Takkutissajunnaarsivoq qanittumi. Ataqatigiipput makku taakkartukkakka tamavimmik una sapaatip akunerani pisunut. Assigiinngitsorpaalussuarnik pisoqarpoq. Naalakkersuisooqatigiillu tassani malunnartumik ajornartorsiutigilaarlugu innuttaasunut oqaluttuariniarsarigassartik Naleqqakkunngooq suleqatissaanngillat. Avissaartuunnera iluminni annerusumik oqaasertalissanngilara kisianni tupinnarpoq ilumut suleqatissaanngikkutta sooq uagut ikiortigaluta imaluunniit uagut allannguutisut siunnersuutigisagut katersuuffigisaqattaarneraat. Immaqa ilumoortortaa uaniinneruvoq. Suleqatigerusunngilaatigut uagut anguniagaqartaratta taava ernumassutigigamikku anguniakkagut angusassagigut, timitalersussagigut. Suutitaaq ajorami. Oqaatigereernikuuarput allaalluunniit aqagu taasitsisoqaraluarpoq namminiilivikkusunngippatalu inuit, tassa uagut utaqqissavarput innuttaasunut taasitsinerit uagut utaqqisarpagut. Taamaammallu inuit namminiilivikkusunngikkaluarpataluunniit allarparujorujussuarnik suliassavarput torersagassat, Naalakkersuisut ukiuni kingullerpassuarni suliarisimasaat uagut aamma peqataanitsinni torersagassagut. Tassami naalakkersuisooqataagaluarluta tamatigut ikinnerussuteqartitaasarnerput malugisarnikuugatsigu, taamaammallu sunniuteqarsinnaanerput annikinnerujuunikuulluni. Massakkut nunatsinni partiit anginersat tulliuvugut. Taamaammallu aamma tulliani anginersanngussagaluarutta uagut aqulissavarput sumut ingerlassanersoq nuna. Taamaammat akileraartarnermut aaqqissuusseqqinnissaq. Pinngitsaaliissummik utoqqalinersiutit peernissaat. Pisortat inaataanni najugaqartut akissallit immaqa taamatut oqarani imminut pilersorsinnaasut attartuisuujunnaartillugit, piginnittunngortillugit, pisiaritinnagu tunniullugu siunnerfik taanna timitalersussagatsigu. Taava ineqarneq suna tamaat innarlissava nunatsinni? Ja, orisiutiginiarlugu inuit allat inissaaleqinerat orisiutiginiarukku aap immaqa ajoqutigissavat. Kisianni inuiaqatigiittut uagut isumaqanngilagut ajoqutigissagipput pisortat pigisaat tunniussorunikkit ineqartunik. Aluu Juna. Kiti. Aasianni aamma Ole Frederiksen Kaspersen. Aluukkut. Aluu Knud Fleischer. Kunuk. Joqaatsunit. Nuummi aamma Nikolaj Mørch. Nikolaj aamma Nikolaj alla. Nuummi aamma Lund Josefsen. Tulleriiaalaartunukua uku malinnaaffigilaarpakka. Siulittaasup qinersisini upakaaterujussuarlugit avammut saappoq. Tassa taanna uanga aamma isumaqatigaara, kalaallit illersortuusaarlugit, kalaaliorusoqalutillu, kisiannilu suna tamaat akerlilertarlugu kalaaliussutsimut timitalersuinialeraanni, qallunaajorusugaammat. Tassami ullumi soorlu inersuarmi malugisimassagissi, taanna tikipallalaassavara. Jens Napaattooq oqarfigitikkami, Demokraatini aamma taakkunngooq illersuipput kalaallinik ilaalu ilanngullugu, tamattagooq kalaaliuvugut, bla, bla, bla. Jensip naqqippaa naamik. Tamatta danskiuvugut. Suli paasisimanngilaat danskiullutik Demokraatit. Kalaaleqanngilaq, inatsisitigut kalaaleqanngilaq. Tassa taanna kinguarsagaat, siulittaasuata, siulittaasup tulliata, siulittaasup tulliata aappaalu Demokraatini qallunaajorusutsitsillutik. Massakkullu uagutsinnut suleqateqarumanatik qallunaajorusullutik aalajangernikuusaat uagut namminiilivikkusunnerput nuannarinnginnamikku. Taamaammat eqqumiilaartorujuuvoq killiffigisaat nammineq kalaaliorusullutillu kisiannilu nunartik pigerusunnagu Demokraatit killiffeqarnerat. Demokraatit taakkartoqattaalaartussaavakka ullumikkut killiffipput taakku pisuuffigigamikku aamma tassami siuttuupput nunatsinni partiinik anginersaallutik. Ajoraluartumillu akisussaaffik kivissinnaanagu massakkumut takuteqattaarpaat. Nuummi nukappiannguaq nukappi Ostermann malinnaavoq. Aqaa naajanguna Jensi, iluassagaluaq Jensi, ilanngukkaluarpat. Maasiuna qanoq allattoq. Ilumut nunarput tunilerpaat EU tassa siuttutta ammuinnaq ingerlatippaatigut EU-mut tuniniarluta inuiaat salliutinnagit imminnut sullinnerit ersaareqaaq. Naammita taakku oqaatigeqartaata ila 000. Suu. Paamiunit. Oh, aana ataaseq aamma. Qanoq isumaqarfigaasiuk Naalakkersuisut siulittaasuata Europap naalagaaffianut ataatsimiigiarneranik? Ima isumaqanngitsigaaq allaat immikkoortoq 49 inersuarmi eqqartoratsigu Demokraatit EU-mut ilaasortanngorteqqikkusukkaat nunarput aalisartukillisaarusunnertik timitalerniarsaralugu tamaviaaraluarput inersuarmi oqarlutik EU-mut ilaasortanngoqqikkusukkamik taamaammat nalunaarusiortariaqartugut iluaqutitai ajoqutitaalu pillugit. Aalisartagassaatigut ullumikkut killilersorniarsareerpaat tassa aalisarnermut inatsimmi taakkua massakkut illersueqataallutik aalisartukillisaarusunnertik timitalerlugu takutippaat aamma taassuma qaavatigut EU-mut aamma pisassat aqutaritinnikkusullugit siunnerfeqarmata EU-mut ilaasortanngorniarnermut. Nalunngilara Naalakkersuisut siulittaasua asuli oqarluartaartoq Danmarkimiinnermini aammalu EU-miinnermini ilaasortanngornissaq ilimananngilaq. Naatsorsuutiginngilara ilaalu ilanngullugit. Inatsisartuni gruppini oqaluttoq uagut ilaasortanngorniaratta misissorniarparput iluaqutitai ajoqutitai. Taava kingorna oqallinnitsinnut oqalulerput, naamik ilanngunniarluta eqqarsanngilagut misissuinnarniaripput una. Ila misissuisoqarneq ajorpoq taamaasiornianngikkaanni. Tassa asuli akisussaaffimmik tigummisinnaannginnerup ersiutaa Demokraatinit. Allaat namminersortut aatsaat taama ajornartigilernikuupput atugassarititai qinigaaffik una aallartimmat neriorsuuterpassuit utaqqinikuusatik allanngussasut timitalersorneqanngimmata. Naammagittarlutik imaattornikuugamik. Hov, Jensi parnaaqqarpasippoq imaattut, yes, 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 yes. Aana Jensi ilannguteqaaq, nipeqarpit? Onga. Onga. Hallo, hallo. Aluukkut, tassa massakkut nalunaaqutaq 19.55. Uanga apeqqutini arlalinnik takkuttoqaraluarpoq ajorinngikkussiuk apersuerujulaassaanga Jensimik. Taava ingerlatilaassavarput uunga, soorlu uanga studiamiittoq tusagassiortuusaassaanga. Naleqqamik uanga illersuisuusuusaarnanga arlaannilluunniit piniarsarissaanga taavalu tikilluaqqullugu unnummut pulaartorput Jens Napaattooq. Tikilluarit. Qujanaq. Jensi, una sapaatip akunnera eqqartulaarnikuuara uanga qanoq pisoqarsimanersoq, oqaasertalerlugulu aamma misissuiniarneq soorlu EU-mut ilanngutissanersugut iluaqutitai ajoqutitai tassaasartut suniarnermik takussutissiisoq. Illit qanoq nalilerpiuk taanna oqariartuut? Tassami tupinnartorujussuuvoq innuttaasut qulaatiinnarlugit taamatut sulisoqarnera aammalu ulorianartorsiortugut toqqissisimasariaqartugut sakkutuulersorneq toqqissisimanermi aallaaveqarluni inissiffiuneqartoq soorunami tupinnarpoq aamma ataqatigiissikkuminaappoq. Aammalu illoqarfipput, nunatsinni illoqarfiit pingaarnersaat, taama taaneqartartut Nuuk sakkutooqarfittut inissinnerani soorunami inuit peqataasinnagit, aammalu politikkikkut partiit naalakkersuisooqataasut tunuliaqutaat isumaqataanngitsut, naalakkersuisuutitaat allatut isumaqartoq, assigiinngiiaartut arlaqarput tukappoq aamma torrallataanngilaq. Inuiaqatigiit kalaallit innarluunniit nunap inuit aallaavigalugit nunarsuarmioqataallu torrallaanissaraluarput. Taamatut avataanut eqqartoqqaarnagu, politikkikkut nalilersoqqaarnagu, avammut niuerutaanera soorunami uggornarpoq, aamma pakatsinarpoq. Immaqa naatsumik taamatut oqaatigineqarsinnaavoq, kisianni aamma inuiaqatigiit EF-iusimasumut EU-mut naaggaarsimanerat aammalu ataqqinagulusooq, EU-mut pituttorsimaqqiinnarluta ukiorpassuarni niuernerput nalunngilarput qanoq akisutigisoq. Nioqqutissanik akisuumik inissisimanerput, aatsitassat akikinaarlugit pissarsiareqqissaneraat. Nalunarpoq qanoq sinaakkutai imaqarnersut, aamma sorsunneq nunatsinni eqqunneqartoq uggornarpoq, soorunami nunarsuarmi assigiinngitsut pisut aamma nalilersuinitsinni peqataagaluarput, kisianni sorsuffinngortinneqarnerput, sakkutuulersunngusaaffiginngornerput, uanga Naleqqamut oqartarnitut nunarsuaq globusi takugaanni Kalaallit Nunaat qaqortuinnersarisut, taanna qaqortoq eqqissinermi aallaavilik, eqqissinermi aallaavilimmi Amerikamiut nakkutilliisuulluta imartarput, silaannarput nakkutigisinnaagaat kalaallit annaassiniartartuutigalugit Islandimiutut aaqqissuulluta ujartugarput, piviusunngunngimmat uggornartorujussuuvoq. Taamaammat qamuuna misigisat assigiinngiiaaqaat tupigusunnerminngaanniit, periarfissatsialammat annaasaqarnerput assigiinngitsumik nalilersuinerit killiffiupput. Taava allamut saalaarutta, suli una sapaatip akunneranut immaqa eqqartugassanut. Suut illit nalilerpigit pingaaruteqartumik pisut ullumi, ja, ullumiinnaanngitsoq una sapaatip akunnera Inatsisartuni oqallinnitsinni. Arlaat pingaarnersiorsinnaavigit marluk? Tassami nunarput tamaat, taanna nunap inui tamaasa sineriammiittut taakku aallaaviulernissaat. Illoqarfik maannakkut kisimi Nuuk inuuluarnata ineriartornera, ingasappallaartumik sineriak pilliutaanera, ineriartortinneqanngilaq nunarput tamaat, nunarput tamaat kiffartuunneqarluni oqaluttuarluni inissisimannginnera uani isumaqarpunga sapaatip akunnera angusaqarfiusoq. Nunaqarfiit tamarmik, Kuno Fencker, Naleqqami siunnersuutaa, illoqarfiit mikinerit ilanngullugit inerisaaffigineqarnissaat, piorsaaffigineqarnissaat, siunnerfigineqarnera, taanna nuannersuuvoq. Soorunami aamma uanga nammineq politikkikkut nuannaarutigisaqqisannut aqagu oqaatigigukku sammineqarumaartumik KNR-ikkut avannaani inuutissarsiornikkut ilinniarfeqalernissaanik siunnersuuteqarnera GUX-imik, aalisarneq nammineq nappatigisarpat aallaavigalugu takornariaqarneq nunatta inuit iluaqutiginerusariaqaraat sila pissusaa qallunaat allallu orisiutigisaat sermersuaq oqaluttuarisaanerata annertoorujussuaq imeq niuerutigisinnaanera allallu uanga nammineq pilersornerulluta aallaaviginerusinnaasatsinnik ilinniagaqalernissaq kiisami siunnerfigineqarnera nuannersuuvoq aamma aqumiut imartatsinni nuuniuteqartuutigut, imartatsinni umiarsuarmiittut inatsiseqannginneralluunniit sylov assigiinngitsut amigaataanerat, periarfissarsiornissaat tamakku taakkartorlugit qaqilertuakkagut, alloriarfiunera nuannersorujussuuvoq taamaammat uagut amerlinerput, sisamani inissisimariartut arfineq-pingasunngornerput partiinut allanut tamaat niuerluta paunut oqallittunik naaperiaasinnaanermut ujartuinitsinni sisamaannaanitsinni ilungersorujussuarluta immaqa oqaatsit nuannerpallaarujussuanngitsut atorlugit aatsaat kanngusutserujussuaqaarlugit partiit ajugaasimasarnerput maannakkut toqornerusumik toqqavilersorluta tatiffigineqaqattaarnerput sapaatip akunnera uani piuvoq, Naleraq qitiusorujussuuvoq, naalakkersuisuutitaqartut ajoraluartumik qimoqatigiinngillat, imminut taperseqattaarnatik itigarteqattaarput, kisianni Naleqqap uagut iluatinnartortaanik siunnersuuteqarluta katersuuffioqattaarnerput taanna nuannersuuvoq aamma uppernarsaaginnarpoq pimoorutatsinni tamaviaarnitsinni tunuliaqutaqartugut annertuumik aamma partiilersorfigiinnarneqartarsimanerput timilarsilaarpara. Taamaammat uani amerlisimanerput aamma ilatta atuarlutik, peqataallutik, tunniusimallutik piffissarujussuaq atorlugu qimoqataanerat, piareersaqataanerat, ataatsimoornerput nuanneq aamma qiimasumut arfineq-pingasuulluta atorfinittagullu nuannersorujussuarmik sulivugut, aamma sineriammiut peqataatinnerunissaat maannakkut nukissaqarfiginiarluni inissiffiusinnaanngorippoq kiisami, siunnerfeqarnitsinni nuannersoq sapaatip-akunnera uani piffigivaat. Taamaammat amerlanerusinnaagaluarpoq kisianni qulequtanngorlugu taakkuupput nuannersorujussuit killiffigisagut. Taava Peter Miungimiit apuussilaarusuppunga, politikerit qunuusuinnerpaartaat, aluu Jens. Nipaaruttuuravit. Aha. Uusumitaani nipaaruttoq. Aat, suli. Ilissi tusaasinnaavisinga? Uunga nipaarupputit. Mikrofonitaa. Tusaavisa? Ilissi tusaasinnaavinga? Nipaarput suli. Naamik. Aappi naamik. iPhone mikrofon. Naamivik. Muteqqaannarputit tassuuna. Aammaluunniit tusaasinnaavik uanga illit? Nå. Uanga kisianni tusaanngilarma. Aa, uangaagooq tusaasinnaavaannga. Soormitaava nooriasaartoq. Aa, sangatassuaq. Imaasilaarluta. Qanoq ippa massakkut, suli tusaasinnaavinga? Naamik. Au. Livertunga. Erninnguara. Nå, Jens immaqa pulaqqilaassaaq. Aaqqilaarlugu imaattoq. Ja, Jens aamma tusaagaluarakku. Uanga immaqa mobilia arlaat. Aamma siusequtaanut nuukkaluartoq. Naamuna. Hej, Vinnguaq. Taali. Nå, aatsaannaq apeqquteqartoqarpoq, immaqa Jens utaqqiisaa akiniarsaripallassinnaavakka. EU-mut qanoq eqqarsaateqarpisi? Isumaqataavunga navianartorsiuttut EU-mut pilernerput. Tassa paatsiveqanngillat massakkut naalakkersuisooqatigiit. Ilai EU-mut pularusuttut IA-kkut Demokraatillu oqallinnermut tassani ersarinnerpaap taamaakkusullutik. Tusaasinnaavinga massakkut? Aap, nippaqqippoq. Aap, torrak. Taamaammat soorluni ilimanarpallaanngitsut amerlanerussuteqarnissartik qunugerpasilaaramikku. Taava una Monroe-doktrine eqqartulaaramiuk Aputsiap. Tassa Monroe-doktrine immaqa inuit malinnaasut nalunngilaat kisianni imatut isumaqaannarpoq Amerikap avannarlermi EU susassaqarnissaa USA piumanngilaa. Tassa taanna Danmarkip iluatsitaa akeqqersimaartillugit kalaallit USA-mut ajuallanneq aallaavigalugu. Tassami paasinartorujuugami una oqariartuutigisimasaat tusagassiortumut, USA præsidentiata tigunerlunneqarnissaa ajornanngitsoralaajugami. Kisianni tassa assigiinngissutigisussagaluarpara politikerit nunatsinnilu aqutsisut, siuttuusut, taavalu inuinnaat. Inuinnaat ajuallappata taava politikerit ujartugassarivaat qanoq pitsaanerpaamik angusaqarsinnaavugut nunatsinnut taamaakkaluartoq. Soorlu Canada eqqartorneqarpoq USA-mut aamma akuutikkumaneqaraluarpoq 51 statitut taallugu. Massakkut suppat killeqanngitsumik niuerneq iluatseqqippaa Canadap torrallaanerpaajullutillu nunarsuarmioqatitsinni niuernissamut USA-mut. USA eqqaamaneqassaammi nunarsuarmi niuerfik annerpaatut taaneqartarmat. Taamaammat tassa taanna ujartornikuusaraluarpoq aamma qanoq torrannerpaamik sinnaanerluta kisianni ajoraluartumik massakkut naalakkersuisooqatigiiliortoqarnikuuvoq USA-mut akeqqersimaartikkusullugit inuiaat kalaallit Europamut pituttorniaannarluni. Taava imaasilluni Europap uagut atorpaatigut USA-mut kamassaarutitut akiniutitut. Ajoraluartumik. Akunnermiliuttunngortippaatigut aporaaffissatut. Nå, Jens, qujanartumik ilaaqqittutit, taava uanga apersuisuusaaqqilaassaanga. Massakkut pissutsit imaannaanngilaartorujuupput, neriorsuutit imaannaannginnikuupput, utoqqalinersiutit katersisussaatitaaneq peerneqassaavoq, nunatta massakkut partiit anginersaanini taaneqarnikuuvoq, aalisarnermut inatsit allanngorneqassaavoq, ila ulluinnarsiuterpassuagut arlallit taakkartorneqarnikuuppunngooq tusagassiorfiillu oqarlutik tamakku pisuullutik anginersanngornikuullutik. Nikeriaqqittoqarniarpasippa tamakku tungaatigut una sapaatip akunnera malinnaaffigisatit inersuarmi aallaavigalugit qanoq eqqarsarpit? Tassa ajoraluartumik tassunga ingerlasoqanngilaq aamma taama inissisimasoqanngilaq. Qinersisartunut allannguiniarluni neriorsuineq, Ukiup affarsua allannguinngissinnarlutik nutaat takkuttut, piumassuseqartutut oqalukkaluarpoq kisianni siunnersuuteqanngillat. Aamma ullumi oqallikkatta inuutissarsiorneq nunarput tamakkerlugu sineriak tamaat isigalugu illoqarfissuit avataaniittut inerisarneqarnissaat ilanngullugit taakkartuinitsinni Demokraatit oqaaseqartartut soorunami Avanersuaq kisima aallaavigalugu siunnersuuteqartut inuutissarsiornermi periusissiornissamut. Apersoraluarakku akisinnaanngilaa suna nammineq takkukkumaarpunngooq, suliaqarpunngooq Naalakkersuisut kisianni nammineq partiitut nutaatut takkuttut isummersinnaannginnera soorunami ullumi uggornarpoq. Taamaammat utoqqalinersianut aamma siunnerfiginikuusaa qineqqusaarutaat uani ajoraluartumik toqqaannaq neriunartortaqanngilaq, kisianni tupinnartuuvoq uanaavoq Inatsisartunut siunnersuutit tassa aggustinngortinnagu tunniunneqartartut utoqqalinersianut tunngasumik maannakkut tusarniaasoqarpoq. Oktobarip uuma ingerlanera ilanngullugu tusarniaasoqarluni. Taannalu novembarip aallaqqaataani tunniunneqarpat Inatsisartuni eqqartortussaagaluarparput kisianni peerneqarnissaa neriorsuutaat tassani takusinnaanngilaq ersinngilaq. Immaqa qineqqusaarutigereerlugu qinersisoqaligipput qineqqusaarutissatut aatsaat aaqqinniarsimanerpaat naluara imaluunniit ingerlaqqiinnaramik naalakkersuisooqatigiit ingerlareersut allannguiniarluni oqaloriarluni Inuit Ataqatigiit Siumup politikki ingerlatiinnarneqaqqimmat taanna aamma allanngorniarpasinngitsutut isikkoqarpoq uggornaraluartumik qineqqusaarutaannaasimavoq pissaanermik tigusinissamut. Nammineq pissaaneq tiguaat, nammineq orusiakkaarsuunngortut inissinnertik naammagisimaqinerpaat, innuttaasut namminersortunik ullumi tapersiisut oqarmata taavalu namminersortut 9 procentimik maannakkut ilanngaattakkavut, taanna namminersortuunerminni aningaasaq ineriartorteqqissinnaagaluaraat tigummiinnartuugunik apersoraluakka aamma akisinnaanngilaat, taamaammat uggornarpoq. Kisianni aamma aalisarnermi inatsimmut allannguisariaqarneq aamma qimaqatigineqaqqissaarsimavoq, allaalluunniit ullumi umiatsiaq maannakkut nalunaarsorneqarneranik tunngasumik qallunaatuinnaq allassimasumik qallunaat naaninngaanniit nalunaarsuinissaminnik immersuinermut ajornartorsiuteqartut licensimik naasinnaasiminnik aarlerisut taakku qanoq ikiorserneqarniarnersut akineqarusunngilagut. Kisianni tamanna uninngaffigiinnarnagu uagut anngussivugut, aamma anngussuivugut, qanoq iliuuseqartoqartariaqarmat, neriuppungalu qanoq iliuuseqarnissamik kinguneqassasoq. Aamma iliuuseqariarlutik aasiit immaqa nammineq oqassapput aaqqipparput taakku, aamma taamatut inissikkaluarpat soqutiginaq kisianni soqutigittaannerat aammalu aalisartunut, nunap inuinut sunniutipiliusaat taakku qulequttaasat marlunnguit annertoorujussuarmik innarliisut aaqqinniarneqaratik nalunneqarlutik ilisimasaqarfigineqarnatik pulaffigineqarsimanatik tupinnartoorujussuarmik killiffeqarnerat kissaammernarpoq uangaalluni aamma Naleqqami taanna kissaammillattaasutigivarput, taamaammat neriuppugut qaqilerisoqassasoq, ilumut taama ingerlaqqiinnartoqarsinnaanngilaq soqutigittaatsigisumik qineqqusaarutigereerlugu. Immaqa kusanartumik taama naatsumik oqaasertalersinnaavara. Taava massakkut qiviaraanni Inatsisartuni ilaasortat nutaqqat arlaqarput. Malunnartumillu immaqa suleriuseq suguinnikuunagu imaluunniit soqutiginagu naluara killiffeqartoqartarpoq. Illit ukiorpaalunni massakkut misilittagaqarputit politikkimi. Aammalu eqqaamallaqqilaartorujuullutit. Massakkut killiffipput inuiaqatigiittut tamaat oqartussaaqataani demokrati eqqartussagaanni. Qanoq isigiviuk nalilerpiuk peqqinnartumiippugut imaluunniit sumut ingerlavugut? Apeqqut soqutiginartorujussuaq qaqippat. Soorunami nutartereerusuttoqarpat periuseq nutaat atorneqalissappata aamma demokrati allanngortitersinnaanera nukittuunngortissinnaanera nutaaliorluni, eqqarsaatit, periutit nutaat eqqukkiartuaarlugit aqqutissiuisoqarsinnaagaluarpoq kisianni demokrati innarlerlugu naalakkersuisut naalaganngorlutik Inatsisartuni pisinnaatissumik aalleqqaarnatik piumasaarsorlu sulilernerat, amiilaarnartutut demokratiimi ulorianartutut kiffaanngissusiaanermit isigivara. Aamma ullumi takuara naalakkersuisut akissuteqarnaveersaariarluni killeqanngitsumik suliaqaraminngooq, siunnersuuteqartoq Avanersuummi inuussutissarsiornermut periuseqarnissamut itigartitsiinnarpoq suliaqaraminngooq oqarnaratillu qaqu suliaq naammassissasoq. Paasileramikku Naleqqaminngaanniit nunarput tamaat nunaqarfinninngaanniit illoqarfiit mikinerit tamaasa ilanngullugit periusissamik pilersaarusiorfigineqassasut inuussutissarsiornikkut inerisaaqqinnissami aalisarnikkut, takornariaqarnikkut allatigullu tamaat pitsaasumik inissinnissaat eqqarsaatigalugu. Oqariasaarput naammassiliivippaanngooq oqaratillu Avanersuarmi allanilu eqqartuiffigisatsinnullu suna naammassilerneripput. Nipangersaallutik periaraluarput kisianni oqarfigaakka periarfissaqarnikuusut Naalakkersuisut saqqummiinissaminnut. Uagut aggustip 15-ianni killilerneqarnikuuvoq tunniussisinnaanerput, Naalakkersuisut maannakkut novembarimi ilaa tunniussissapput. Taakkununnga tunniussinissamut uagutsinnut qinikkanut killilerutitaasut atorunnaarsimapput. Uffalu taakkua sulititariippugut aalajanginngikkutta sulisussaanngikkaluartut. Nammineq naalagarsuanngorlutik maniguunnatik Inatsisartut isumaqatiginninniarnermut sunniiniarlutik naaperiaaniarlutik oqaluttaleraluarput, soorunami ingasappallaaleqimmat ullumi inissilaarpara. Kisianni aamma nunanut allanut angalanerujorujussuaq pisinnaatitaassummi peqarnatik ilioqattaarnera sorsuffinngortinneqarnerput, aammalu illersornissamik isumaqatigiinnerit ingerlatsitut toqqissisimanermut taallugu sakkutooqarferujussuanngortinneqarnerput tupinnartuup pinnuttaasut qulaatiinnarlugu periusineqaqattaartut toqqissisimananngilaq, taamaammat qinersisartunut innuttaasunut tunuliaqutaq pissaaneq tigusimariarlugu kisermaassilluni maannakkut ingerlatsilersimaneq demokratiimut ulorianartorujussuuvoq aamma peqqinnanngilaq. Neriuppunga taanna nutaat takusinnaassagaat aamma qujanartumik arlaqartut takuaat qanoq sumut sammisariaqarnersoq aamma kissaamilaarluta inissiillattaarnerput uanga misilittagaqartut takuneqarpoq kisianni kisermaassinnginnerusumik ingerlasariaqarpugut Naalakkersuisut Inatsisartut naalagaarisariaqarpaat maannakkut killormut suna tamaat isertuunneqarluni inissisimanera tupinnartorujussuuvoq. Sineriamminngooq suna tamaat ineriartortippai ineqarnikunngooq siuarsaapput. Aap, isumaqatigiissutiginikuusagut assigiinngitsut taakkartorneqarput. Allaat Inatsisartuni ilaasortaq oqarpoq Tasiilaminngooq inuutissarsiornikkut kaalisarnikkut nammineq siunnersuuteqarami siuarsaasoqarpoq. Tupinnartorujussuuvoq naalakkersuinikkut partiit isumaqatigiissutaat aallaavigalugu naalakkersuisunut qaqinneqarnikut nammineq saqqummiulersaarlutik tigooralernerat tupinnalaarpoq. Taama oqarnini peqqutigivara 2 millioninnguit aalisarnermi tamakkiisumik aaqqiisussat nipeqartillugit naalakkersuinikkut angusimanngisartik Royal Greenland akuleruffigissanngikkipput 200 millionit nalinganik tuneriarlugu nammineq angusimasutut oqalunnerat tupinnarpoq. Ataqatigiinngitsumik ingerlasoqarnera toqqissisimananngilaq, taamaammat suliassaqaqaagut aamma nipilioqataaqqissuugut kisianni naatsumik oqaatigalugu tukappoq, toreerpoq oqarnerat taanna ilumuunngilaq, aamma ataatsimoornermut oqalunnerat ilumuunngilaq, avissaartuuttorujussuupput ataqatigiinngillat, siunnerfeqaqatigiinngillat, partiit assigiinngitsorujussuarmik tamarmik sammiveqaraat saqqummeeqattaarput, allaat ippassaani ataatsimiititaliamukartinneqarput allannguutissat assigiinngitsut amerlanerussuteqanngitsut, aamma ippassaanikkunni ippassaq ullumilu uagut katersoqattaarpagut ataatsimut katersuuffigisinnaasaat siunnersuutit kiviinnannginniassammata. Tukappoq. Naluara illit nammineq aamma misilittagalaartukasinngorputit, qanoq isumaqarfigaat illit aamma taamatut naalakkersuinikkut inissinnarput, nunanut allanut politikkikkut oqartussaassuseqarnata oqartussaasuusaartoqarnera qanoq igaajuk, aamma oqartussaasuusaarluni nunarput taamatut avammut aatsitassani EU-nnguup pisariaqartippaatigut, EU-nnguup pisariaqartipparput. Uffalu aalisartortagut oqaluttut EU-mut tunniunneqartartut aalisagartassat immatsinniittut 1 kroninnarmik naleqartumik pisarpaat, kisianni 8 kroni, 16 kroni tungaanut iluanaarutiginerulluni nammineq EU-miut tamakkiisumik uffa aalisartarneri iluaqutigeqqittarpaat. Aalisartut nammineq aalisarusukkaluaraat niuernermik anginerusumik perusukkaluartugut aporfilersorneqarujussuarnerput. Allaalluunniit qilalukkat tuugaavik aniseqqusaanngilarput, EU-mi niuerutigeqqusaanngillat, nannut amii aniseqqusaanngillat, Kalaallit Nunaanninngaanniit nammineq inissillutik akilinermi Canadamiut nannut amia 5000 dollarsilerlugu tunisaraat Kangiunut kusanartuugaangat inissisimavoq, aammalu qilalukkat tuugaavik 30.000 tons, 1000 kronininngaanniit akisunerpaaq tupinnartorujussuaq, takisuut kusanartorujussuaq, allaat 800.000 kronilerlugu tunisarsinnikuusimagaat tuugaat, nunatsinni niuernaveersaartitsineq nammineq aallaaviunnginnarput tupinnartorujussuuvoq. Taavalu kammalaatigilluaripput oqaluttoqaqqilluni inissilluni, allaalluunniit Europamiunni qallunaat nunaanni nammineq qallunaatut isigineqaraluarluta kalaaleqatinngorulluni kalaaliminnut nassissinnaanngikkipput kammagiittugut oqaluttoqarnera aarlerinartoqarpoq. Taamaammat nammineq iluaqutissaanik inissinneq kalaallit sukkut iluaqutigissaneraat oqalunnani mandaateqaraanni taamatut pinnguarneq toqqissisimananngitsorujussuuvoq. Tassa avaqqunnaarsinnaagunanngilaq assigiinngitsutigut maluginiagara, ja, ukiut arfineq-marluk Inatsisartuni ilaasortaanikuuvunga aamma naalakkersuisuullattaarnikuullunga. Tamaat oqartussaaqataaneq eqqarsaatigigaanni tusartuaannarnikuusara partiinngooq tamarmik namminiilivikkusupput. Partiinngooq tamarmik anguniarpaat arlaatigut bla bla bla. Kalaallit illersortuusaarpaat. Immaqalumi aamma una ersarissumik taasinnaasara, partiinngooq immaqa suleqatinngittariaqarpugut, immitsinnut qanormaa taasaraat. Aporaannata imaluunniit assortuunnata ataatsimoorfissatsinnik ujartuisaqattaarnerat. Hov. Jens, yes, aquppaa taanna. Taanna uteqattaartuarpaat suleqatigiittariaqarpugut. Kisiannili uagut tunngavilersorluta oqariartuuteqaraangatta allaalluni taanna. Taava piumanatik. Jens, ajutuullattaalaarunaravit, ilinnut ikkuteqqissinnaavit? Tusaasinnaanngilakkit, ilinnut immaqa uani tussaatit tilføje til scenen. Imaluunniit uanga kisima taamaasiorsinnaavakkit. Misilippara. Ajunngilaq? Aatsaat. Aatsaat. Suu. Kisianni maluginiagara maani nunatsinni killilersorniarneqarnerput ukiuni kingullerni sakkortusigaluttuinnarpoq. Aalisartuniit sulisartunut inatsisartunut. Tamavitta killilersorniarneqarnerput malugaara uanga. Danmarkimi danskit tunngaviusumik inatsisaat nunatsinnunnguup atuuttoq aallaavigalugu tassani paragraf 56 qiviarussiuk ullumikkut naliliinerat imaappoq pinngitsaalineqarsinnaanngilaq Danmarkimi Folketingimi ililaasortaq najuunnissaa piumasaralugu. Takkukkusunngikkuni takkutissanngilaq. Imatut paasillugu naatsorsuutigigamikku qinigaanguit illit nammineq suliarissavat politikkimut suliariniakkat imaassinnaavoq ataatsimittarfissuarmiittoq imaluunniit innuttaasut naapillugit angalalluni arlaannilluunniit iliuuseqarluni. Uagut killormut. Aali grundlovi, danskit grundloviat nunatsinni atuutsinneqangaat malikkusoqisaat danskiorusoqalutik Siumukkut, Inuit Ataqatigiit, Demokraatit Siumullu Atassut. Danskiorusoqalutillu inatsisitaat inatsisaanni pingaarnersaat nunatsinni atuutsikkusunngilaat. Sooq pingaaruteqarpa? Pingaaruteqarami ugguuna. Qunugiunikku innuttaasunik uagut naapisitsinissarput, oqaloqateqarnissarput. Taava suna navianarami? Navianarami innuttaasut qaammaasaqarnerullutik taasiartulussappata tulliani. Tassami tusagassiortut aamma tassa taanna akunngitsooqattaagaat piviusunillu allaaseriinnissinnaanerat killeqarnerata ajuusaarnartumik killiffia. Taamaammat marloqiusaalaarpoq uanga takusinnaasara demokratiimik killormut ingerlatsinersoqarnerani uani tassa isertuussineq annertuut ingerlanneqarpoq, innuttaasut paasitinnaveersaarlugit susoqarnersoq, tusagassiortunillu isornartorsiortikkusunnginneq annertuumik pivuvoq. Tusagassiortullu ajoraluartumik massakkut malunnartumik killiffigerpasippaat, naalakkersuisunik iluarineqanngikkunik taava apersorsinnaanngilaat, taamaammat iluareqqusaarfigerpasippaat naalakkersuisut. Apeqqusernerlunni ajorpaat iliuuserisaat. Assersuutigut taalaassavara danskit statsministeriat aammalu naalakkersuisut siulittaasuat atsioqatigiimmata apeqquserneqanngilarluunniit tusagassiartunit kikkut tunuliaqutaraasigut. Atsioqatigiinneranni allaqqavoq danskit statsministeriat aatsaat akuersissaaq, atuutilissaaq, Folketingi akuersippat. Naalakkersuisut siulittaasuata imaasivai kalaallit. Pisariaqanngillat isumaat tusassallugu. Inatsisartut pisariaqanngillat akuutinneqarnissaat. Inuit qinigaat, inuit 31. Okay, naalakkersuisut siulittaasuat ilanngukkaanni, inuit 30, naalakkersuisut siulittaasuat saniatigut. Taakku aalajangiitikkusunngilaat qanoq iliorniarnerlutik. Peqataatinneqanngillalluni Inatsisartut qanoq isumaqatigiinniartoqarneranik. Soorlu massakkut illersornissamut nunarput aasiit tunillugu immaqami una Kujataanerma naalakkersuisoq umiarsualivittaarusulluni eqqarsarluni tassa nunarput tunigaluaruniuk soqutiginngilaa. Imaallaat qineqqusaaruteqassaanga, umiarsualiviliortitsigama. Imaluunniit mittarfiit Ittoqqortoormiut eqqaani. Ittoqqortoormiunut mittarfiit uagut qangali sulissutigaarput massakkut aningaasanut inatsimmut aamma ilaatipparput. Sooq? Suli angerneqannginnami aningaasaliinissaq tassunga Danmarkimiit Folketingi akuereqqaartussaagamiuk. Uagullu oqarnikuuvugut allat isumalluutiginnarsinnaanngilagut. Taamaammat sipaarniutissanik, aningaasartuutissanik uagut oqimaaqatigiissunik siunnersuuteqarnikuuvugut. Kisianni tamakku ajoraluartumik apuunneq ajorput tusagassiorfinni oqallinneq piuneq ajormat. Aluu Riku, takoriasaarpara allattutit. Aamma Karl Ove Huch aamma allappoq, aamma Facebookikkut uporaruaqqunngillat, ilumoorluinnarpoq taanna. Usi isornartorsioqqusaanngivippagunngooq naalakkersuisooqatigiit, ilumoorluinnarpoq. Alianaattoq oqaloriarluni taamatut Facebookikkut. Arlaat apeqqutaa illit takusinnaavigit? Naamik, ersinngillat ajoraluartumik. Sangatak. Kisianni aamma atuartarsinnaavatit. Uanga mobiiliinnakkut maannakkut piareersarsimannginnakkit atortut, tassa mobiiliinnakkut ingerlagama aajuku ersilaaraluarput kisianni titarniinnaallutik. Ja, mikisuarassagamik ilinnut, suu. Suu. Tamakkersinnaanngilagut taava unnummut apeqqutit immaqa tigulaariffigilaaraanni arlaat. Kingulliit ilaannit. Mati Abel Lundblad aana atuffatilaassavakkit. Inatsisartuni qallunaatut oqaluttut qanoq iliuuseqarfigineqarsinnaappat aatsitassanut naalakkersuisoq sooruna qallunaatuinnaq oqaluttartoq aamma Aaja. Siullermik illersuiaassavara Aaja qinigaanngilaq Inatsisartuni. Folketingimi qinigaavoq. Ullumikkullu qinerseriaaseq imaappoq. Danskisut innuttaassuseqartut nunatsinni najugallit ukioq affaq taakku Inatsisartuni taasisartuupput. Aamma Folketingimut. Taamaammat qallunaat, soorunami qallunaat sunneeqataasartorujuupput kikkut qinigaanissaannut. Aamma kalaaleqarpoq. Uffa oqareertunga kalaaleqanngitsoq nunatsinni inatsisitigut, kisianni kalaallit nalunngilagut kikkuusut. Kisianni kalaaleqarpoq qallunaatuinnaq oqaasillit. Taakkulu suli paasinngilaat, taakku ikiorniarlugit aamma uagut iliuuseqarniarsarigaluartugut. Taamaammallu qallunaatut oqaasillit qinigaasarnerat massakkumut takussaasorujuuvoq, taamaattussaannartut inissisimasoq. Eqqumiitsualu immaqa taanna taalaarsinnaagukku naluara Jensi ilalissaneraanga. Hans Enoksen, Hansen Enokseniugaluaq qaamaneqarnera ilumut ataqqinartuuli. Ilungersuutigisaa namminersornermut inatsit. Qallunaat isumaqatiginninniarfigalugit sakkortuumik piumasarisimasaa inuiattut akuerisaanissarput taavalu oqaatsigut pisortatigoortumik atugaalernissaat, oqaasiunissaat, allaqqatikkaluartoq namminersornermut inatsimmut. 2010-mi Demokraatit Inuit Ataqatigiillu eqquppaat danskisut oqalussinnaaneq. Tassa sprogpolitik, Inatsisartut Inatsisartut oqaatsinik politikki pillugu. Taassumalu saniatigut massakkumut uagut qinigaaffiit pingasut akimorlugit Inatsisartut siulittaasoqarfia siumujuaannartoq IA-luunniit piumanngivippaat kalaallisut oqaatsigut atornissaat inersuarmi qallunaatut atorneqassanngippat. Tassa taamaammat pinngitsaalissut massakkut aali namminiilivikkusunnianinngooq, iliuuseqarusuttunngooq oqaatsigut piorsarnissaat tamaatsaaliornissaallu pillugit timitaliinissaq piginngilaat. Uanga taanna naliliinera tassaniitilaarpara, arlaannik puigugaqarpunga Jensi. Naamik, tassa immaqa puigugaqarputit ugguuna apeqqutaa soqutiginartorujussuaq Naleqqami uanga qaqilernikuugatsigu illit siunnersuutit Inatsisartunut kalaallisuinnaq oqalulernissarput. Immaqa taanna aamma oqaluttuarilaarsinnaavoq pissusissamisoorlaarpoq. Tassami 2009-mi illoqarnittuut Hansip ilungersuutigerujussuarnikuuaa namminersorneq pillugu inatsiseqalernissarput. Taannalu naalagaaffinngoriartornissatsinnut tassa toqqammaviusussaagaluarpoq. Ilungersorluni angugamiuk 2009-mi kalaallit oqaatsigut pingaarnersaasut inissinneqallarmata tassunga inatsisinngorlugu ingerlariaqqinnikuunngilagut. Taamaammat uagut kalaaliusugut ataqqinnilluta qallunaatut ilinniarluta naligalugit oqallinniarsarisarpugut, kisianni kalaaleqaterpassuaqarpugut kalaallisuinnaq oqaluttunik. Taamaammat naligiinngitsumik nunap inuinnut amerlanerperussuteqartunik qallunaatuinnaq oqaluttoqarnermi tamakkiisumik peqataatitsinnginnami pisarmat kalaallisuinnaq ingerlanneqartalernissaa uagut taakkartoqattaartorujussuunikuuarput, aamma miseqatiginavoq anguniakkatsinnut pingaartitatsinnut suli ilaavoq, kalaallisuinnaq Inatsisartut oqaluttarfiisa pingaarnerpaaninngaanniit inissisimasariaqartugut. Tassani selvstyrelovimi namminersorneq inatsimmi paragraf 20 allaqqammat Kalaallit oqaatigut tassa Kalaallit Nunaanni pingaarnerpaajusaamik toqqammaviusariaqartut. Soorunami kalaallit oqaatigut oqaloqatigiinnerinnarmut atugassaanngillat. Uagut kinaassutsitsinnut pingaaruteqartorujussuupput, aamma kulturitsinnut nunarsuarmioqatitsinnut isiginnittariaatsitsinnut nutserneqarneranni isumarput qimanneqartarput, kinaassuseqarnerput nukittussuserput, kinaassutsitta oqaatsit allat nutserlugit ingerlakkaanni kinaassuseq ilanngarlugu ingerlanneqartarput. Taanna oqaluttuarisaanikkut assigiinngitsorpassuarlugu uppernarsarsinnaanngorlugu takutinneqarsinnaavoq. Taamaammat kalaallisut oqalunniarneq nunarsuarmioqatitsinnut qallunaat nunaanni immikkoortitsinerunngilaq, kisianniuna kalaaleqatitsinnut nammineq sapinngitsugut upperinninnermut aallaaveqartoq. Taanna qallunaat allallu paasisariaqarpaat. Aamma 2023-mi aki Naleqqami maannakkut ilaasortaqaterput Inatsisartuni qaqiqqaarmat kalaallisut oqalulluni Folketingimi. Qanoq ataqqinngitsuugaatigut takutippaat. Dansk Folkeparti allallu akeqartuipput qallunaatut oqaloqqullugu ilumoorsinnaanngitsut kalaallisut qallunaatut oqaluttarfianni oqalussasoq. Uagullu taamaattussaanertut maani isigalugu. Maannakkut kalaallisut oqalutsitsisalerput taanna kusanaqaaq nutserisarput aamma qanoq pisariutigisut unnummut takoqqipparput qanoq nalunartitsigigaat takuaa tassa uagut ulluinnarisarput millionerparujussuit kalaallit iluaqutissaannik aningaasat atorsinnaagaluarpagut nutserinermut atorpagut pisariaqanngitsumik. Ila piumassuseqarnerugunik kalaallinut kulturinut kiffartuukkusutaminnut qineqqusaarfigisimasuminnut oqaatsigut ilinniarniarlissuk illit assersuutissaqqipput uanga 18-imi qinigaqatigeqqaarakkit kalaallisut soorunami oqarliulaartarnerup uniffiginagu ilinniarniarsarigakkit assaa oqallorittutit. Aamma Juno Berthelsenip Qallunaat Nunaanni suliffeqarfiini avatangiiserisami sulisut qallunaat akornanniinnikuunini kalaallisut ajornartorsiorfiginikuuaa piumassuseqarpoq maannakkut apeqquteqaqattaartarluni, oqallinnermut peqataalerpoq. Tassa piumassuseq kalaallit paaserusukkamigit taakku uummammiui tusaarusukkamigit nutserneqanngitsumik, nutserneqanngitsumillu isummersorfigerusukkamigit. Tassa iluitsumik sullissineq nunap inuinut. Taannaana pigipput immikkoortitsinngilagut. Kalaallisut oqaaseqalerutta pisuunngornerussaagut, taamaammat apeqqut uanga isumaqarpunga pingaartorujussuusoq, taanna Naleqqap aamma kinaassuseqarnitsinnut, kinaassuseqarusunnitsinnut ilisarnaatitta ilagivaat inatsisitigut, aamma oqaatsigut tassunga ilaagamik. Taamaammat sooq oqaatsimik pingaartitsinersugut allamiuluarnerunngilaq, nammineq una aallaavigerusuttugut pisuunerulissagatta, nammineq aallaavigalugu kulturerput atorneqarnerulissammat. Tassa ilumoorluinnarpoq. Tassa marloqiusaalaarnera aamma malunnartorujuupput, imaammat marlunnik oqaqartarnerit partiit allat malunnartorujuupput. Nalunngilara Inuit Ataqatigiinniit nittartakkakkut isumarisimasartut mumisinniarsaraluunniit kusassaangaatsiaraluartut, oqallisigatsigu inersuarmi kingullermik oqaramik qanoq ilillutami nunarput aqussinnaagatsigu allaffimmigut qallunaatut oqaasillit, qanormi inatsisiliorsinnaagatta qallunaat oqaasii piginngikkutsigit, ila aporfissarsiortarnera taanna malunnartorujuuvoq, soqutiginngikkaat, anguniagarinngikkaat, tassani naqissuseqqittaramikku. Kisianni allaat ima naaperiaatiginissamut piareersimatiginnikuugaluarpugut uagut, oqarnikuugatta, oqarnianngilagut atorfilittat ullormiit ullormut soraarsitaassasut kalaallisut saperpata. Qallunaatut oqaaseqartuuppata sulerujoorniarlik qallunaatut oqaasertalerlugu taakku suliassatik, kisianni inersuarmi eqqussinnaanngilaat kalaallisut nutserneqanngippat. Tassa taanna eqqumiigisara massakkumut suli paasisimarpasinnginnamikku ullumikkut pissutsit allannguinngivilluta aamma kalaallisut nutseqqaartussaagamikkit Inatsisartunut apuunniarunikkit. Allannguutissaa uaniippoq kalaallisut oqaaseqartut, kalaallisut allassinnaasut nutserititsisariaqannginnamik. Piffissariarfigisariaqanngilaat taava. Taava aatsaat takulissavarput qanoq aningaasartorfigitiginerigut kalaallisut oqaaseqaratik maani nunatsinni oqaatsigut ilikkarumanagit najugaqarujoortut. Taava immaqa aamma soorlu Juno eqqartulaarpat, Junotut ittut ilinniarusuttut oqaatsigut puigornikuullugit tammaavillugu tammarluinngooq pinikuusoq tigoriasaarpaa paaseriasaarlugu qanoq atussanerlugu maani aamma oqallikkaangatta taama tassa qallunaatut oqalussinnaasarpugut ajunngilaq. Kisianni kalaallisut nuannarineruaa oqallikkaangatta oqaatsigut ilikkarluarusukkamigit, ilikkaqqikusukkamigit, immaqa taamatut. Taavalu Inatsisartuni siunnersuutiginikuusara qaqilertorneqassasoq tassa suleriuserput allanngorlugu soorunami pineq. Siumukkut Inuit Ataqatigiit tamavimmik partiit aporfissalersortuaannarpaat. Nalunngitsuugunikku innuttaasut qanoq pisariutiginersoq nunatsinni allannguiniarsarineq atorfilittanit partiinit, qanoq oqassuunga, periarfissanik ujartuisinnaanatik, kisianni aporfissat suut piunersut ujartoraat, tupigissagaluarpaat paasisuugunikkit. Taamaammat tupinnanngilaq massakkut politikerit sungiusimagaat innuttaasut artukkerlugit sulineq, tassami innuttaasut oqitsorsiorpata politikerit sumut taava atorfeqaramik. Taamaammat innuttaasut massakkut artukkerniarsaralugit suliniuteqaqattaarput naalakkersuisooqatigiit oqarsinnaaniassagamik qineqqitsigut taava uaaqqissaagut ajortuliagut. Tassa ajoraluartumik killiffik massakkumut uanga isumanni. Apeqqummi ataatsimik takkuttoqaraluarpoq, tammarsimanera aana. Torrakkami, aamma inersuarmi eqqartukkatsinni tunngagami. Ole Fleischer aperisoq: Nunaqarfinni inuerusaaneq soormitaavaana nipaatsumik ingerlanneqartoq pappiaqqatigut inissinneqareernikuua? Tassa taanna nuannarinngisaat tusassallugu aamma attaveqaqatigiinnut bla bla bla. Eqqaamanngilara massakkut sumut naalakkersuisuunersoq, Inuit Ataqatigiinneersoq. Nuannarinngisaa oqarami inuerusaanngillat naalakkersuisooqatigiit aamma Inuit Ataqatigiinngooq inuerusaanngilaq sineriammi. Politikkialli taamaasiorluni. Imatut paasillugu kiffartuussinermi isumaqatigiissut qiviaraanni, KNI pilersuinera qiviaraanni, rallit kiffartuussinera qiviaraanni, umiarsualiveqarneq, heliporteqarneq, ineqarneq qiviaraanni, Nuuk, Nuuk, Nuuk ingerlappaat, imminermini uagut nuuluanngilagut, kisianni sineriak soqutiginagu Nuummut oruit tamaviisa tutsikkaangamikkit, kingunerisarpaa inuerusaaneq sineriammi. Oorit killilersoramikkit namminneq atorusullugit qinersisartuminnut maani qallunaanut imaluunniit Nuummiittunut inissiffigigamikkit. Tassa taamaammat una apeqqutaa uanga nuannariga una pappiaqqatigut inissinnikuuaat imaluunniit qanoruna paasisassaq una sineriammi inuerusaaneq aamma illit oqaasertalernikuugakku inersuarmi ilinnut apeqqutigilaarniarpara Jens. Tassa ineqarnermut attaveqaasersuutinik isorliunerusunik naalakkersuisoq Aqqaluaq Biilmann Egede. Tassa inuerusaasutut uanga taagakkit inuerusaasoqarami. Inuerusaanngitsut taamatut nalilersussanngikkipput kissaammersimaalaarluni akissuteqarpoq. Aap, allaganngorlugu pigaagu tassa 2009-mi sineriammi aningaasaliissutaasartut 100 million sinneqartut sineriammi aningaasaliissutaasartut Nuummut nuunneqarput, Illu A/S pilersinneqarpoq. Illu A/S pilersinneqarnera ilutigalugu tassa sineriammi taamani sanaartorneq uninnikuuvoq. Illu A/S pilersinneqarnera saniatigut kommunit kattussuummata nunaqarfinnut 80 procentimik kommunimut tapiisoqartarpoq sanaartortoqaraangat, 20 procentia kommuni akilertarpaa. Taanna peerneqarpoq. Bloktilskud kommunimut tapiissutaasartut aqqutigalugit tunniunneqartartut tamakkiisumik atorunnaarneqarput. Illoqarfinni mikinerusuni tapiissutaasartut 60 procentit, 40 procentimik akiliineqartartut peerneqarput. Taakku toqqaannartumik tapiissutinik ilaajunnaarput. Taamaammat nunaqarfiit isorliunerusut annertoorujussuarmik sanaartornikkut eqqugaaffigineqartoqqissinnaanera innarlerneqarpoq. Taava selskabit maannakkut annertusiartuinnartut akuleruffigineqarsinnaajunnaartut politikkikkut Naleraq kisimi pinnani isumaqatigiissutigaa nammineq niuernermik ingerlatsissasut. Aamma aningaasartuutikillisaanermi taallugu sineriammiit matuarlugit qitiusumik katersorlugit aallartipput. Tusass assersuutissaqqittorujussuuvoq, INI A/S-imi immikkoortoqarfiit kiffartuussiviit qitiusumik katersortut assersuutissaqqittorujussuupput. Tamakkuupput uanga allaganngorlugit inuerusaanermit assersuutigisartagakka asuli silaannarminngaanniit oqaluinnarnanga. Taamaammat sanaartornerup iluani malunnartorujussuarmik unittoqarnikuuvoq, nammineq illuliassat peerneqarnikuupput, nammineq inuk illussamini pisiniassammat, taamaammat aamma eqqunniarneqarnerani maannakkut ukiut qassersuanngornerpakkit Inatsisartuni amerlaneruuteqariarlutik ineqarnermut naalakkersuisup nalunaarutissaq nammineq tigorusukkaluarami aqukkusukkaluarami nalunaarutissartaa kommuni suliniutiginiassammassuk aaqqinnaveersaariarlugu kinguarsaavoq oqaloqqilluni nammineq tigorusukkaluarlugit. Taannalu nammineq qanga tigorusukkaluarneraat paaserusunnartorujussuusoq ilagivaat. Taamaammat siunnerfigineqartunik assigiinngitsunik nammineq aaqqissuussaat, aap uanga isumaqarpunga toqqammaviatigut taamatut inissisimasut. Taavalu uani quppilaariarukku, Illuut A/S kingullermik 24-mi aningaasatigut inissisimanerat. 24-mi aningaasatigut Illuut A/S 24-mi balancia 1 580 945.000-imut tikissimavoq. Aap, 1 580 945. 80 856 inernerivaat 80 millioninik. Tassa 1000 kroninngorlugit aningaasat uani inissinneqarami. Taamaammat, maannakkut 25-miippugut, tassa 2 milliardit tungaanut aallarput sineriamminngaanniit aningaasat Illuut A/S-imut nuunneqarnikuusut. Taamaammat aap, allanngorlugu pigaavut tamakkuupput tassa uppernarsaatikka. Nassuerutigineqanngilarusunngitsut Inatsisartoqatinni, Inatsisartoqatinninngaanniit misissorneqarusunngitsut. Illuut A/S-imut nuunneqarsimasut nammineq aningaasarsiornikkut inississinnaagatta utertillugit nunaqarfinnut tunniuteqqinnissaa, ilungersuutigivagut Naleqqaminngaanniit kisiartaalluta. Upperineqanngilagut, taamaammat illut nammineq aamma pisortat pigilersimasaat tunniukkusukkaluarpagut, tunniunnaveersaarneqarput. Nunaqarfiit pineqaleraangata tunuartertorujussuusarput, taamaammat peqqinnissaqarfikkut angallannikkut kiffartuussinikkut, sumiginnaapput. Aap, uanga inerusaanertut tamanna taarusuppara aamma ataasiarnatik inuerusartariaqarnerani pappilianngorlugit saqqummiuttarnikuugaluarpaat, saqqummiuttoortarnikuugaluarpaat, uanga taama taarusuppakka. Taavalu isertornerusunik nalilersortariaqarnerani taasarpaat, qanoq inissisimaffiussanersut. Taamaammat inerisarneqannginnerat, illuliorfigineqannginnerat, meeqqiornerpaajugaluartut avatangiisiminni ilisimatuussutsikkut uppernarsarneqarnikuuvoq nammineq pilersortuummata inuiaqatigiinni akissaajaataanatik akilersinnaasut nunaqarfeqarneq. Taanna aamma upperineqarnani inissisimaffiusarpoq, uanga Naleqqami immaqa kisitta upperaarput taamaammat, pimooruttuarparput, pisuussutigigipput. Soorunami ilai akisupput, kisianni aamma, akilersinnaasutut akisumik pigutsigu taava immaqa Kalaallit Nunaanniikkunnaarluta nunarsuarmi ataatsimut katersorluta akikinnerugaluarpoq inuunissarput kisianni uanga Kalaallit Nunarput, siammasissumik pisuungaarmat, peqangaarmat kikkut tamarmik inuerusuffiat, aallaavigaarput soorunami nunaqarfinni mikinerusuni multi-hajleqarlutik, ivigaaqqaaqqanik arsartarfeqarlutik nalunnguarfeqarlutik tamaat pigisinnaanngilaat kisianni tunngaviusumik inerisaasoqartariaqarpoq, aamma inuussutissarsiornerani periarfissartariaqarput, mittarfeeraqartariaqarput, aqqusineqartariaqarput, eqqaaveqartariaqarput, pitsaasumik nakorsiartarfinnguamik peqartariaqarput, pisiniarfeqartariaqarput, matusarnera maannakkut annikilliartuinnartoq nioqqutissat apparlugit akisoorujussuanngorlugit inissinnerat uagut tamakku naamerluinnaq peqataaffigerusunngilagut, tamakku tamaasa ilanngukkaanni aap allaganngorlugit tamakku taasinnaavagut. Ilamininnguit taaginnarpakka, tassa nungusaanerit, inuerusaanerit, illoqarfimmut nuusaanermut qammaanerit. Tassami aamma eqqaamagunarpara malinnaasut, Aqqaluaq Biilmann. Tusaasinnaaviuk? Immaqa nipeqarpunga. Tassa aappi. Aqqaluaq Biilmann atia taalaaginnarpara. Aammalu Aaja Chemnitz Larsen taamani Inuit Ataqatigiinni aamma taakkartoraat eqqaamakuttorakku nalilersorneqartariaqartut, nunaqarfiit imminnut akilersinnaassuseqarnersut. Tassami Aaja Chemnitz Larsen oqaatigigaa Folketingip oqaluttarfianiit nunaqarfiit sorliit imminnut akilersinnaassuseqarnersut, nalilersorneqartariaqartut aamma taanna Aqqaluaq, ilalerpaa qineqqusaarnermi illersorlugu. Taamaammat immaqa imatut qiviagassaavoq eqqarsaatiginngitsuugaat sooq nunatsinni najugaqartoqarusuppa, taama akisutigisoq, taama ajornartigisoq. Kisitsisaannginnatta, inuugatta, inuit kiffaanngissusertik atorlugu najugaqarput. Taamaammat aningaasanut eqqarsarneq, tassa qallunaat eqqarsariartaasiat. Qallunaanngorsaanerup kingunera taamatut eqqarsalerneq. Ila sooruna nunaqarfeqartugut, akissaajaassuit. Demokraatinit, qanga oqaatiginikuusaat luk lortet eqqaaginnartarpara. Tassa tassunga kiisami tamarmik, tamangajammik saassimarpasipput. Aningaasat kisimik eqqarsaatigigamikkit. Kisiannili namminiilivinniarnerlu oqaluuserilerlugulu, taava akissaaruppugut, taava susinnaanngilagut, puigulaarlugu ilanngunnissaa oqaluttuat immaqa assiliat tamakkiinerusoq, akissaajaaterput annertunerpaaq massakkut tassaavoq Nuuk. Mittarfissualioqqammigut milliarderpaalunnut, ernup nukissiorfilialerpugut, liulerpugut, Kallerinnera akitsortinniarlugu sineriak tamaap akilersugassaa sooq qorsuuneruniassagattagooq. Orsussaminngooq eqqussuineq killilerniassagatsigu. Kisiannilu killilersornera innuttaasunut iluaqutaanani. Taamaammat eqqumiilaartorujuuvoq killiffigineqartagaat. Qilanaarisorujuuara aamma immaqa tusagassiortut qaqilertuisaleraluarpat piviusunik. Taavalu partiit tallimaanerput atornerlukkunnaarlugu naalakkersuisooqatigiit illuatungiliuttullu kisimik inuit marluk naammaqaat oqallittarnissaannut. Sooruna partiit anginersaat, anginersat tullia oqallitsinneqarsinnaanngitsut illuatungeriippata. Sooruna naalakkersuisooqatigiit illuatungiliuttullu oqallitsinneqarsinnaanngitsut kisimik partiit tamarmiunngitsoq. Tassa imatut oqariartuutiga paasisassavoq. Ataatsimiititaliamiinngillat assersuutigalugu Atassut arlalippassuarni. Sooq marluinnarnik ilaasortaqarami. Eqqumiitsortaqanngilaq taanna. Massakkullu aamma illuatungiliuttuulluta arfineq-pingasunik ilaasortaqarluta Naleqqamiit ajortussaatinngilarput oqallinnissaq. Kisianni maluginiagara ajoraluartumik piviusut eqqartoraangatsigit tusagassiortunik kukkunersiorneqarneq ajorput. Oqallinnikuuvunga uanga ataasiarlunga Inuit Ataqatigiit nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliani siulittaasuutitaallu. Allaat taassuma oqaatigivaa franskillu ila Europamiullu naleqartitagut assigiinnerujuupput, taamaammat taakku suleqatigissavagut. Danskit kalaallinik inuerusaanikuupput. Danskit kalaallinik najugaqarfianni matooraallutik nuussuinikuupput, imminut akilersinnaassuseq aallaavigalugu. Danskit oqaatsigut nungoriaraluarnikuuaat. Danskit meerartatsinnik arsaarluta qallunaanngorsariaraluarnikuuaatigut, tassa taakku ateqartut eksperimentbørnene. Danskit ullumikkumut inatsisaat aallaaviupput nunatsinni Danmarkimilu meeqqanik arsaarinissamik periarfissiisunik. Tassa naleqartitagut assigiit. Franskit akerliunerpaarpaapput nunap inoqqaavi pisinnaatitaaffeqarnissaanut. Inuit Ataqatigiillu nunap inoqqaavini illersuisuusaarlutik oqarlutik aajuku franskit tikilluaritsi, naleqartitagut assigiipput. Taama isumaqanngitsigaat massakkut Inuit Ataqatigiit kalaallinillu illersuisuusaarnerat. Ajoraluartumik. Ilaqarput nalunngilara tamaviaarlutik pimoorussillutik uummateqarfigigaluaraat kalaallinik illersuinissaq. Nunap inoqqaavinik illersuinissaq. Kinaassuseqarnissatsinnik paasinnittut. Kisianni ajoraluartumik taakku aqutsisuunngillat. Aqutsisuilu ajoraluartumik siunnerfigivaat qallunaanik illersuinissaq, qallunaallu aallaavigalugit sulinissaq. Aluu Kuno, ilaarusukkuit. Piujuaannartitsineq eqqartulissuaat, sunagooq piujuaannartillugu. Oqarfigisarpakka uanga inuit kalaallit piujuarnissaat pingaartinneruara. Torrak. Nipaajunngila, aaqqeqqippa? Allaanngiupput. Ila ajornaqaaq. Aappi, aaqqeqqippoq. Uanga nipeqarpunga aamma. Yes. Tassa nipaarutitseqqikkaluarami aasiit. Kuno, Messengerimi linki ikkunnikuuara, taanna atuinnarsinnaavat, aamma ikkuteqqissinnaavara. Tassa Inatsisartuni ilaasortat gruppinnguaqaratta. Taanna linkia tuinnarlugu pulassaatit uunga taava ikkutissavakkit. Assa aatsaat aqagu qulinuussaagunngooq. Uanga arfineq-pingasunut. Qulingiluanut. Umiatsiaq qaqittussaagakku. Kiisami. Okay. Qaqitsittussaagakku taava qulingiluanut taanna isumagilaarlugu qulinut aatsaat takkussinnaagama. Nå, ualiinnarpoq. Kisumaassillutigu taamatut aaqqikkakku. Uangaanngilaq qujanartumik arlaat taanna. Okay. Iluatigalugu en timemi sininnerusullutik immaqa. Nalaakumut taama sinnartutigigamik. Unnia. Ila. Ajunngilaq torrak. Apeqqutit tulliat tigoqqeriarutsigit. Aappi. Frans allappoq, Aleqa Hammond oqariartuuteqareerpoq, aamma Lars Emil Johansen taamatulli. Sunamita pillugu. Takusinnaannginnakku suna pilluguunersoq. Illit nalunngilagut suna pilluguunersoq? Tassami oqariartuutaat ataqatigiinnginnaat amerlasoorujussuupput. Tupinnartorujussuupput naalakkersuisuutitaqartut. Aammalu naalakkersuisut tunuliaqutaat partiit siulittaasortaat imminnut taama isumaqatigiissinnaanngitsiginerat. Aammalu anguniakkaminnut toqqammavimminnut peqataannginnerat malunnartorujussuuvoq. Uani Viviani Motzfeldtip aamma Sermitsiami saqqummiuppaa Siumut pasilliutai tunngavissaqanngillanngooq, pasilliutai Inatsisartuni qinikka Siumut sinnerlugu Inatsisartuni eqqartugai naalakkersuisuutitaminnut, nammineq Siumumi siunnerfimminnut tunngasoq, siulittaasup qinigaanngitsoq pasilliutaa tunngavissaqanngitsumik taakkartorlugu inissinni imaannaanngitsuuvoq. Imaannaanngitsorujussuuvoq. Taamaammat sakkutooqarfittut illoqarfiit aamma inissinnissaat eqqartorneqartut Siumup anguniagaani taamaattoqassanngitsoq. Imminut akerleriinnerat nammineq qallunaat oqarmata taamaaliortariaqartumik suleqatigiilluarnermik isumaqatigiilluarnermik taallugu uagullu partiit kalerrinnikuunata, inuiaat kalaallit kalerrinnikuunagit kisermaassineq torrallatatut isigalugu pasilliutitut taakkartuinerat tupinnartorujussuupput. Taamaammat toqqaannaq ataqatigiinnginnerat malunnarpoq, ilungersunarpoq, aamma uaguulluni ajuusaarnarpugut nalullugu sumiinnersoq, kina ilumoornersoq. Anguniagai tatigisinnaajunnaarnikuugatsigit Siumukkut, allagaannanngornikuugamik, timitalersortariaqanngitsut, atorunnaaramilluunniit taakkua. Naalakkersuisuutaamik nammineq piumasaminik ingerlarusaarpoq, pasillerneqarnermik taaginnarpaa Siumup anguniagaa uporeerneqarmat unioqqutikkaa, pasillernasiga taamaaliunngilanga, tupinnartorujussuupput pissutsit, taamaammat ataatsimeersuaqqilerunik pissanganarpoq malinneqartanngitsoq kaammattuutigigaluarlutik ilaasortaatitasik tusaaneq ajortut, qanoq iliuuseqarfigissanagit inissisimanerat qaqilerneqarmat, uanga nalilersugassarinngikkakkaluarlugu maannakkut isigisakka aallaavigalugit, partiit allaammat nammineq aaqqitassarinngimmagit, uanga taamatut nalililaarlugu qaasertalilaaginnarpakka. Aluu, Kuno? Tikilluarit, aluu, Kuno. Qujanaq. Atortukkaakku ikkussuutipallulaarakka. Tassa. Aamma Ajanaappusiaasi, naappigerujoorlusi. Tassa. Soorlumi ulluinnarni imminut tusarneq ajortut. Tassami nipaattuugami Jensi. Uaru tassa. Tunuarsimaartorujuk. Ila. Jensi, ukuupput oqaloqatigisartakkami ila sianertoq oqariartuuteqarpoq. Kuno eqqissisimasumik, eqqisseqqinnaarluni oqaluttarnera nuanneq. Aperingajaappoq eqqissisimaneq ajorama. Kisianni tassa suna pinerama paasivarput. Eqqisseqqissaarlutik eqqarsaatigilluakkani ila oqaluttarnerit, ileqqorissaarnerit aamma inuit maluginiartarsimagaat taanna malugivara takutitserusuttarnerit noqatinnullu ataqqinnittarnerit. Nå, tusarnaartut isiginnaartullu eqqarsaatigalugit oqapallalaassaanga tassa Kuno unnummut ilannguppoq imaanngilaq nalugamiuk suna eqqartorneripput, tassa eqqartulaareerparput Kunop siunnersuutigisimasaa nunaqarfinnut tunngasoq. Taavalu aamma Jensip qaqilertunga avannaani ilinniarnertuunngorniarfik imaluunniit allamut eqqaamanngilarluunniit massakkut qanoq allanngutitat siunnersuutaat nipeqarnersut. Kisianni periarfissanik ulikkaarnera tassani eqqartulaareerparput. Taava illit Kuno aperilaarusuppakka una sapaatip akunnera qaangiusimalerpoq. Suut pingaarnersut marluk maluginiarpigit illit? Marluk? Marluinnaat? Immaqa siullertut Naleqqap iluani suleqatigiilluarnerput taanna maluginiarpara. Aamma uatsinnut ilikkariartornerput nuannersumik ingerlanera assorujussuaq nuannaarutigivara. Uanga FN-erlunga USA-meeqqammerama taava kingusinaalaarlunga aallarteqatigigassi pissangaginikuuara qilanaarlungalu itinngullungalu tikinnissannut. Taamaattumik imaattoq nuannaartorujussuuvoq qanoq assorujussuaq ilorrisimaarnarpoq imaattoq nammineq isummat allanngorpallaarnagit immaqa aamma ila tassami gruppiugatta, partiiugatta isummersoqatigiinnitsinni isumaqatigiissutigut atoqqissaarlugit inersuarmi ingerlasinnaanerput taanna siullertut eqqaarusuppara. Taavalu tulliani soorunami politikkikkut massakkut Angusagut aamma. Taakkua assorujussuaq nuannaarutigivakka massakkut. Aamma malunnartorujussuarmik partiit qanoq naalakkersuisooqataanngikkaluarluta sunniuteqarsinnaarpasinnerput sunniuteqarnerpullu malunnartorujussuuvoq. Taannartaa iluarisimaqaara. Piiliuna katagunartoq. Naamik. Naamik. Naamik, uanga una kusassarsinnaavat. Tusaajunnaarpiuk aamma Kuno? Naa. Aa. Tusaajunnaarpit. Nipaaruppa illit, Jensi? Naamik. Kuno illit tusaasinnaavinga? Suu. Jens aamma illit, Jens tusaaviuk? Nå, Kuno tusaavik. Nipaarput isiginnaarparput. Jensi tusaavara. Suu, uanga illit tusaavakka. Una. Piili nipaaruttaa. Una sapaatip akunnera qanoq oqassuunga, angusatsinni immaqa pingaarnerpaajugunarpoq. Nunarput tamakkerlugu suleqatigiilluta Partii Naleraq sinnerlugu siunnersuutiga aamma ukiorpaalussuit eqqarsaatiginikuusara taanna nunaqarfiit nappaqqinnissannut tunngasoq. Pilersaarusiorluarnissaq aamma qujanartumik Jensertaqaratta ataatsimiititaliamut pitsaasumik ingerlaqqilluni aallarpoq. Tassa teknikkitalerujusarami ilaanni inersuarmi aamma taamani periasaarneq politikkertaqangaatsiarlunilu. Neriulluarnermi takutitsivoq nunaqarfiit nappaqqinnissannut taanna assorujussuaq nuannaarutigalugu taarusuppara, tassa taakku marluupput. Una Faip qaqilertunga. Jens, tusaasinnaavinga? Naamik, nipeqanngilaq, Piili uanga qamilariarlugu. Aappi. Iseqqikkumaasiit aaqqissaaq. Immaqa piaaruta iserpat Kuno imaaliussaagut. Immaqa arlaata imaattoraatigut. Tusaavitigut. Uanga tusaalerpakkit. Aa, torrak. Faip, yes, qaqilertunga una. Jensi atuffatilaassuakka, qaa ikiorniartigut, Qeqertarsuarmi napparsimmavik matuaat. Nutaajunngilaq una allannguerusunnatik nikisitsinaveersaarnerat kisianni immaqa aatsaat taama malunnartigilerpoq qinigaaffiup siulianut sanilliukkaanni illuatungiliuttuugallarami ajornanngitsuaqqamik naalakkersuisuusoq massakkut suaartaannavik pinikuusoq, isornartorsiuinnavik pinikuusoq, nammineq naalakkersuisoqarfik tigugamiuk ammuinnaq ingerlalernera ajoraluartumik malunnarsivoq. Taanna isumaqanngilaq akuersaaripput, kisianni qanoq ilissi takorloorpisiuk, tassa qinerseqqaartussaassariaqassagunarsivugut aaqqiisoqarniarpat, kisianni Qeqertarsuup napparsimmaveqarfiata matunera. Uanga isigigakku ersiutitut tassa inuerusaaneq. Eqqartulaaratsigu unnummut taanna Jensilu. Kiffartuussinermi isumaqatigiissutit ajorluinnarput, inuerusaanermut kinguneqartarpoq. Pilersuisup kiffartuussinera ajorluinnarpoq, inuerusaanermut kinguneqarpoq. Massakkut napparsimmaveqarfik assersuutissaqqitsigaakkami Faip taasaa aamma matusaqattaalerpaat, aamma suli kajuminnarnerunera appariartuinnassaaq Qeqertarsuarmi najugaqarneq. Tassa inuerusaanermik uanga ersiutitut taasara. Ilissi takorloorpisiuk qanoq ikiorsinnaanerigut Qeqertarsuarmiut napparsimmaviat iliuuseqarfiginissaanut immaqa taamatut oqanngippunga, kisianni uagut soorunami ulluinnarni aqutsisuunngilagut, Inatsisartuuvugut, Naalakkersuisullu akisussaaffik paarivaat. Qanoq iliortoqarsinnaava aaqqiiviginiaraanni, arlaarsi taanna oqaasertalilaarusuppara. Ila uanga siullertut oqassaguma angakkuaruminaappoq Inatsisartuulluni illuatungiliuttuulluni. Kisianni iliuuseqarnissatsinnut peqqinnissaqarfiup tungaatigut suliaqartarnikuugaluarpugut, assersuutigiinnarlugu paasinngikkikkaanni soorpiaqqissaaq matusimanera immaqa nakorsassaqaratik imaluunniit sygeplejerskinut uku amigaatigigaat imaluunniit sunaana amigaatigigaat, kisianni oqarluaannaraanni suna tamarmi ataqatigiikkami Piili eqqaallatsiarpaa, assersuutigiinnarlugu pisiniarfeqarneq, pilersuisoqarneq iluamik ingerlanneqanngippat, pisiniartartut pilersuisuni akinik qaffassaaginnarluni pisiniartarnera Tutsuiginanngitsumik ingerlasimappat soorunalimi inuiaqatigiinni tamanna tussooq. Aamma ajoqutaassuup pilersuisoqarfinnut. Tullissaa aamma soorlu ilinniartitsisoqarnissaq. Imaluunniit ilinniarsimasuni aamma inoqarfiusumi Qeqertarsuarmi assersuutigiinnarlugu pilerinarsaarneqarsimanngippat taava inuit aallaraluttuinnassapput. Ilaa aamma eqqaamavara qineqqusaarnerup nalaani partiit arlaata oqaatigigaa ilinniartunngooq Danmarkimiiutinngippata pillarniarpai. Tassa taamanna oqalunneq aamma ajoqutaagami uffa pilerinarsartussaallugu kalaaleqatigut uternissaat. Qanoruna pilerinarsarniaripput assersuutigiinnarlugu Qeqertarsuarmi immaqa bankimut kreditforeningslånimut atortoqarsinnaavaa, attartortoqarsinnaavaa. Ilimagivallaanngilara, eqqarsarpunga ilaa soorlu tamakkua akileraartarnermut tunngasut Naleqqap naleqqiunnikuusai tassa fastimik procentinngorlugu appaangaatsiarnissaq, taamaasilluni kisianni aamma makkua ilanngaatit afskrivningit sorpassuillu immaqa ajornaqutaasinnaasut akileraartarnerup iluani aaqqissuusseqqinnikkut pilerinarsaanikkut nunaqarfinnilu ineriartortitseqqinnissamut, taavalu aamma illoqarfiit mikinerit inuerukkiartortut, Qeqertarsuaq qassini ilaa inoqarnikuua, massakkut immaqa 1000-tillunikuunarpai 2000-tingajaanikuullutik. Taamaattumik tamakkua tamarmik isumaqaramik, taamaattumik urbaniserinngimi taavaat, uagut nukiseringimi taavarput, tassa suna tamarmi Nuummut nuukkiartornera, inunnut, inuiaqatitsinnut, Nuummiinngitsunut, immaqa aamma Ilulissat eqqaassanngikkaanni ajoqutaavoq. Taamaattumik politikkikkut aalajangerneruvoq. Ilaa maani oqalunneq 30.000-inngornissarmaa oqaluuserivaa 2030 tikitsinnagu imaluunniit qanormaa. Soorlu suminngaanniit taakkua inuit tikisinniaramikkit. Ilaa nunarput tamaat ineriartortinngikkutsigu taamanna tassa pilerinarunnaaraluttuinnartussaavoq, taamaattumik pilerinarsassuarput aamma assersuutigiinnarlugu akileraartarnikkut oqarnianngikkaluarlunga qanoqqissaaq, kisianni pilerinarsaartariaqarparput nakorsarpaalussuimmi immaqa nakorsap affai kalaallit ilinniarsimasut nunatsinniinngillat massakkut, taamaattumik pilerinarsaartariaqarparput. Jensi, Qeqertarsuarmiut qanoq amerlissuagut, qanoq amerlisaasarnersoq inunnik nalunngiliuk? Antuut oqartarneratut taanna tamatta nalugunanngilarput qanoq iliussanerluta ilaa. Naamik, taanna Kuno eqqartulaangaa, tassa ilutsinni aamma eqqartoraangatsigu isumaqatigiissutigisartagarisarput tassaavoq uatsinnut aallaavigaluta, tassa imaappoq aamma uanga Qeqertarsuarmi najugaqarniaruma suut pisariaqartissavakka. Immaqa aamma Farip taakku pisariaqartissavai. Immaqa aamma Jensip. Immaqa aamma Jensip. Hansip. Gertip. Tamarmik assigiinngitsuugaluarluta. Nioqqutissat, napparsimmaveqarneq, angallanneq. Ila amerlanngillat pisariaqartitagut. Ineqarneq. Kisianni aqqutissiuunneqanngippat qitiusumit ataqatigiinnissarput taava ajornakusoortorujunngussaaq. Eqqartoqqammerpoq mittarfissuarnut milliardit qassit atorpagut, kisiannili illoqarfiit nunaqarfiit ilaat heliporteqartinnagit. Ila pingaarnersiuerusunnginneq sineriammut. Taavalu oqarluartaarput atortagaat Nuuk ingerlalluarpat Kalaallit Nunaat tamaat sinnera kalissavaa. Ilumuunnginnami. Sineriammut tutsinneq ajoramikkit aningaasat ajoraluartumik taamani. Jensi, takanna. Tassa peqqinnissaqarfimmi Qeqertarsuarmi taamaaliornerat ilisarnartorujussuuvoq allatulli inuerusaaneq taanna ersinngitsumik inuerusaaneq suliaq ingerlaqqittut ilagiinnarpaat. Portøeqannginnera taakkartorneqarpoq. Peqqinnissaqarfimmi inuit 13 sulisut nakorsaq ataaseq. Taavalu sygeplejerskimi pisortaalluni inissisimasoq peqqissaasoq. Ajoraluartumik inissisimaffiit ilungersunarnera peqqutaalluni sisamanut matoqqasalerpoq. Kisianni sisamanut matoqqasalernissaq taanna tusarniutigineqaqqaanngilinnut nutaasunut tupinnartorujussuuvoq, aalajangerneqapallaannarluni eqqunneqaannarpoq september 15-ianni. Taamaammat innuttaasut tupaallannanngitsumik sajuppillapput akuerinngilaat aamma ataqatigiissaakkama aaqqissuussisimannginneq, naalakkersuinerlunneq, tassani ersareqqippoq, uggornartorujussuuvoq. Tassami upernaarli naalakkersuisut qinigaapput, aammalu Naleqqaminngaanniit sulisinnaanissaannut periarfissippavut peroriartornagit. Soorunami ikummarissalaartarlugit, oqarfigillattaarlugit, sulisariaqarnerani kaammattuivugut utaqqikatalluni innuttaasut allannguerusukkaluartut, allannguinissaannut suut siunnerfiginerat apersullattaaraluarpagut, ulapippunngooq, kisianni sineriak ulapputigisimanngikkaa uuma qaqiligaa imaannaanngitsoq takutippaa. Kisianni oqarput, arlaannik peqqiilliuruit, ilungersunartumik inissisimaguit, unnukkut nakorsiarsinnaassaatit. Kisianni unnukkut ulloq taanna utoqqannguaq, 80-inik ukiulik utoqqaq, aseruuttoorluni uninngasoq. Sisamanngormat angerlartitaavoq unnuamigut pigaartumik paarsisussaaqanngimmat sulisussaqanngimmat. Tupinnartupilorujussuuvoq. Inuit taama amerlatigisut illoqarfimmi taama angitigisumik najugaqartut inuerusarlugit aallartinneqassappata tassa peqqinnissaqarfik innarlerlugu pitsaanerpaajuvoq. Taamaaliorluta aallartinnerat Naleqqami uanga akuerinngivippara. Pilersaarutinni taakkartortakkagut angakkuarsinnaanngikkaluarluta qallunaat amigaatigisut nakorsat, qallunaatut akuersissuteqartariaqarnerat, ukiut qassersuanngorpagut Naleqqami oqaluuserisarput, taanna peeriarluni una allamiunit, inuit napparsimalerpat aseruuttoorpat ikiorneqarasuarsinnaanngorlugu aaqqissuussiffigisimanerat periarfissinniartigu, tusaaneqarsimasuugutta, taava maannakkut angakkuanngikkaluarluta, Qeqertarsuarmiut allallu aamma Ittoqqortoormiit sineriammilu nakorsiarusukkaluartut, nakorsiarnaveersaartinneqarlutik, peqqiilliorlutik ikiorneqarsinnaallutik inissisimassagaluarput. Qeqertarsuarmiut innersuunneqarput Aasiannut, peqqiilliorujunngooq Aasiannut nakorsiaannarit, assaa ukorsiaa ilaa, kinaana taamatut nerriviit tunuani pilluni qitiusuminngaanniit Qeqertarsuarminngaanniit Aasiannukarneq taama ajornanngitsisut isigigaa. Inuk napparsimaguni, napparsimammat soorunami nakorsiarniarluni utaqqisarfimmiittarneraluunniit ilungersunartuuvoq. Taava sooq taama ungasitsigisumik angalassava? Tupinnaq. Mittatilliinerup innuttaasunut akuerineqarsinnaanngilaq. Taassumalu qaavatigut ukiakkut fari allanneratut biili nalunngilaq Qeqertarsuup ukiakkut qanoq tikikkuminaatsigisoq. Ilumuuissuarami. Tassa. Qineqqusaarnermi kingullermi Qeqertarsuarluni tikissinnaasimanngilaq. Kipiluttunangaarmat kiffartuussinermik isumaqatigiissutit. Helikopteri qangarnisat nutaaliatut tunillugit Issittumi naleqqutinngitsut atorniaannavikkamikkit suli. Oqalullutillu sineriak tamaannguaq peqataassaaq, illoqarfimmiut, nunaqarfimmiut nuannarivagut iliuuseqarfigiumanagillu naalakkersuisooqatigiit. Taanna tassa tupinnarnerpaaq uanga takusara inersuarmi una sapaatip akunnera. Kanngusunngivillutik marlunnik oqarlutik saqqummeqattaarnerat. Kalaallinik illersuippunngooq, namminiilivikkusuppunngooq, oqaatsit kusanartorpassuit atoqattaarpaat, aalajangigaallu killormorluinnaq ingerlaqattaartoq. Ajoraluartumik. Taavalu ila oqaluttuarlutik, qanoq, soorlu oqaluttarpugut akikinnerusariaqarpoq. Qanoq ililluunniit akikinnerussagami. Assartuineq massakkut imaassinnaavoq aamma qaffariasaartut akia pissutigalugu piujuartitsinissarooq silaannaap kissakkiartornera pisuulluni qorsorpalunnerusumut nuunniassagatta. Taava massakkut nunarput 580.000 tonsi missaani CO2-mi aniatitsivoq. Kisianni ila eqqaamassavarsi taamanikkut, Ruslandiminngaanniit Tysklandip tungaanut taanna ruujorersuaq gassi, Nord Stream 1-i, taamani to-jugunarpoq. Qaartikkamikku 30 million tonsi aniatinneqarpoq. Tassa 15-eriaammik ila 15-eriaammik annertunerusumik nunatsinninngaanniit aniatitsisoqarpoq taamanna ullualunnguit ingerlanerani. Nunat allat aamma sakkortunerujorujussuarmik aniatitsipput. Kisianni kikkut akiliisuuniartut, ila piujuartitsinerooq silaannaap kissakkiartornera pillugu, Kalaallit Nunaata akilissavaa. Tassa taamaasilluni massakkut erngup nukinga, aap, ajunngitsorujuuvoq nukinga. Imminut akilersinnaappat. Kisianni inuit piujuarnissaannut akeqarpat, ila taava uagut oqartariaqaraluarpugut taava utaqqilaarniarta oqarlutalu, inunnut akikinnerusumik inuunermut artorsaataanngitsumik aaqqiisinnaanngorutta aaqqiiniarta assersuutigiinnarlugu. Taava oqartoqariarmat una qanoq ilillutami amerlanerulissagatta. FN-imiinninni oqalugiallattaasut tusarnaallattaavakka. Tassanilu Ungarniminngaanneersoq udenrigsministeriat oqalugiarami. Aappaatigut torraanngilaartorujuusannik oqaaseqarami. Tassa oqarpoq oktoberiminngaanniit massakkut 2025-mi ilaqutariit pingasuni meerallit tamakkiisumik isertitaminnut akileraartarunnaassapput. Taavalu aamma inuunertik naallugu, soorlu qangaanerusoq ukiut qanoruna meeqqat sisamat sinnerlugit meeraqarunik inuunertik naallugu akileraartarnermik peerneqartarput. Taamaasillugit pilerinarsaarpaat ila meeraqarnerusariaqarneq, amerlanerusariaqarneq taanna fødselstal, ila massakkut immaqa nunatsinni ikiliartorpugut ajoraluartumik. Taamani ikiliartuinnassagutta qanoq isikkoqassanerput Kalaallit Nunaat siunissami. Taamaattumik massakkoqqissaaq iliuuseqartariaqarpugut pilerinarsaarlugu kalaallit amerliartoqqinnissaannut, tassami Danmarkip niviarsiarartagut, arnartagut spiralilersornikuugai amerliartorsinnaajunnaarluta ukioqqassuarni. Taamaattumik immaqa taarsiivigitinnikkut tamakkua akilersortariaqarpaa, pitsaasumik akileraartarnikkut aaqqiissagutta inuit amerlanerusut pilersinniarsarissagutsigit nunatsinni. Eqqarsaataannaavoq. Nakorsaqarneq, una Qeqertarsuarmi apeqqutigineqartoq qiviarutsigu nunatsinni nakorsaq qassit amigaatigineqarami. Tassani nakorsap peqatigiiffianinngaanniit inunnut 57.000-tigaannut nakorsat 120 pisariaqartikkipput tamakkiisumik atorfeqarnissaat oqariartuutigeqattaarpaat. Kisianni taanna aallaaveqarpoq inuit 466 nakorsap ataatsip tigummippagit. Kisianni Qallunaat Nunaanni 6 millioner tungaanut inoqartuni nakorsaq ataaseq inuit 164-innaat tigummisarpai. Nakorsassaaleqillutik oqalupput. Taamaammat ajornartorsiut nunatsinni aaqqinneqarnaveersaartoq annertoorujussuuvoq, annertuneruvoq piviusuninngaanniit, piviusut kisitsisit tassani aallaavigigutsigit. Taamaammat paarmaarunneqarnani piviusumik, tamakkiisumik, pitsaasumik aqqutissiorneqarnani, taamatut matueraalerneq aarleqqutiginartorujussuuvoq. Uanga isumaqarpunga innuttaasunut 300-unut anguniassagutsigu nakorsaqassuseq, tassa taava 56.500 300 dividerissavarput, taannalu dividererutsigu tassa nakorsat 188 pisariaqartissuagut. Taamaammat taanna anguniartariaqarparput, meeqqat atuarfinninngaanniit ilinniarnissamut kaammattuisariaqalerpugut nakorsanngorusussinnaasut tassani soqutiginnittut atuarsornikkut ilisimasaqartut amigaatigiunnaartussanngorlugit inerisaasariaqarpugut, uanga torrattuinnartumik gruppertarnitsinni Naleqqami Kuunukkut allallu ilinniarsimasut nuannaartorivakka Ilisimatusarfimmi apeqqusersuillutik pisariaqartinngisatsinnik ilinniartitsinerput aningaasartornerujussuarput ingerlakkipput, makkulu pisariaqartinnerusagut, pinngitsoorsinnaanngisagut, aningaasaliiffigeqattaarnagit ila ingerlarusaartugut taamaattussaannartut isigalugit. Taamaammat nakorsanngorniartussanut akiliinerusariaqarpugut, allaat akissarsialerlugit ilinniartussanngorlugit meerai pitsaasumik, aappaa pitsaasumik inissisimasussanngorlugit aaqqissuussiniarta. Inuit toqorarput nakorsaqannginnatta. Kalaallisut oqalussinnaasunik amerlanerusunik piviusunngortitsisariaqarpugut, tigussaasumik anguniagaqartariaqarpugut, taamaammat anguniagaqassagutta 300 inississagutsigit maannakkut 120-nik 180-inngorlugit. Aningaasat kiseriarlugit tassunga inerisaaniarta. Tikisitassagut soorunami pinngitsoorsinnaanngisagut taava qallunaaginnaajunnaarniarlik. Nunarsuarmioqataanitsinni akuerisaasut qallunaatut akuersissummik peqanngikkaluartut maannarsinnaanngorniarlik. Taamaammat ornitarput taannaasariaqarpoq, aamma qallunaat namminneq nassuerutigivaat 5000 peqqissaasut amigaatigilertussaagut ukiuni tulliuttuni minnerpaamik, aamma nunat allamiunut pissarsiorusupput. Taava suut uagut taamaaliussanngilagut. Ila sinippallaaqaaq uparuartuinikut naalakkersuisunngortut maannakkut. Qeqertarsuarmiunut mittatiginninnera aaqqiinani akuerineqarsinnaanngilaq ajorpoq. Tigussaasumik anguniakkatsinnut taakkartuisarnerput tusaaneqalertariaqarpoq. Uanga unnummut aatsittussaagama paninnit uanga periarfissiilaarniarpassi arlaannik naggaseerusuppilli immaqa Kuno siulliussavit? Naggasiilaassaguma imaattoq Søren Olsen Petersen allataa qulaatungaani. Tassa ilaatigut uani immaqa USA eqqartorneqarpoq allallu. Una naluara eqqaanerissi livernissinni kisianni tupigilaartorujorujussuuara aamma uanga nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliamiinnikuuvunga. Taamanikkut aamma Piili illit ilaasortaavutit tassunga, uanga Siumumiikkallarama. Una tupigisartagara paasissutissat tusagassiutikkut saqqummereersut. Allaat ilaatigut isertuussassatut uatsinnut saqqummiunneqartarmata. Kingusinaareerlutik. Taavalu Inatsisartut ilaatinneqarnerat annikitsuaraarsuulluni, naammaginanngitsorujussuulluni, taamaattumik massakkut qulagiinnarluta, qulaatiinnarluta nunarput, sorsuffissanngorlugulusooq, ingasammik Nuuk, ineriartortinneqarnera akuersaaruminaatsorujorujussuuvoq. Naalakkersuinikkut ingerlatsineq nunanut allat, nunat allat pillugit. Aammalu naalakkersuisoqarunnaarsimasugut naalagaaffinngornissamut assorujorujussuaq akuersaaruminaappoq. Taavalu allattoqarami una ilissimi USA-lerisuugassi EU ajorivarsi. Naamik uagut Kalaallit Nunaalerisuguna una. Kalaallit Nunaat una namminiilivitsinniaripput, nunarput una pigilivinniaripput, passeqalerniarsugunutugut una immikkut inuiaassuseq nationalitet taanna kalaallisut allaqqalernissaa pillugu. Taava taamaasereerutta bilateralinik, multilateralinik assigiinngitsorpassuarnik nunani suleqateqarsinnaanerput Kalaallit Nunaannut pitsaasumik angusaqarsinnaagutta, innuttatsinnut pitsaasumik angusaqarsinnaagutta suleqatissatsinni ujaasisariaqartugut aamma naalagaaffinngorniarutta FN-imi Sikkerhedsrådimi, Security Council, tassa sillimaniarnermut qaffasinnerpaami inissisimaffiat tallimanik peerneqarsinnaanngitsunik ilaasortaqarpoq, tassa Ruslandi, USA, Kina, Tuluit Nunaat, Frankrigilu. Taakkua uagut nunatsinninngaanniit kamassaarujoorniarutsigit assersuutigiinnarlugu ingattajaarlutik USA-mut taakkunanilu aqutsinerat uparuartorniaraanni. Taava naalagaaffinngornialerutta akuersisussat ajornakusoortorujussuussapput. Taavalu aamma sianiilliornerujorujussuussooq, nalunagu manna nuna sumiittoq, Europamiinngitsoq, Amerikap avannaaniittoq, illersornissap tungaatigut kimmut isigaluta kamassaarujorniarutta taanna akuersaarneqarsinnaanngivissartutut uanga isigaara. Qujanaq Kuno. Jensi. Uanga naatsumik naggasiissaguma maannakkut misigissutsit immaqa atornerorusuppakka. Uanga oqaaserisartagarput Hans Enoksen peqqikkallarmat saperata isumaqaleritsi atortarsimasarput taasarnikuuarput saperata EU-seqalerta. Tassa nunarput inuinni pisuussutinut ulikkaarpoq, taakku nukinnut ulikkaarput, tunniusserusunnermut ulikkaarput, kisianni aamma nukillaarsarneqarlutik atugaat aporfilersorneqangaammata ilagut nukittorsartariaqarput. Nukittorsaqatigiinni kalaallit qangaaniit utoqqartarminnut pisaqarluaraangat pajuttuisarnerat makiarneqarpoq, innarlerneqarpoq, utoqqartagunngulluinnarluni nunap pissarititaani uumassusinik pisaqarsimatilluta pajunneqartarnerat killeqalernikuuvoq, killilersugaangaaratta uffalu pisuussussuarnik imartarput ulikkaartoq. Pisinnaasagut pisuussutigaagut, imartarput pisuussutinik ulikkaartoq, nalilerujorujussuarnik peqartoq, kalaallit piitsuutinneqarput. Nunap qaavani pisuussuterput pilerineqaraarmat, Amerika pilernguppaatigut, EU pilernguppaatigut, Kinamiut pilernguppaat, nunarsuarmioqatitta pilernguppaat, uagullu nammineq piitsuulluta nammineq napatissinnaanngillutut, qallunaat naalagaaffinngornissatsinnut taakkartortarnikuulluta maannakkut iluatigilinnguaqaatigut. Sermersuaq annertoorujussuaq pisuussuterput siunissami niuerutissarput, pikkorinnerulluta imi ilanngullugu aningaasarsiutigisariaqarparput, uuliamilluunniit akisunerugami, aamma nammineq kalaallit uagut qallunaat imiat tupinnaraluartumik pisiniarfimmi benzinamik akisunerusumik akilerlugu pisiariaqattaarparput peqqusinnguarnagu, uagullu imeq avammut tuniniarsinnaanngikkippullunni, siunissaa Kalaallit Nunaat tassaniippoq, Periarfissarpassuit tassaniipput. Uanga kalaallit sapinngisut pisuussutinut ulikkaartut Naleqqamut peraagut taanna unnummut naggasiutigerusuppara. Saperata isumaqarunnaarluta saperata iliuuseqalerta. Qujanarujussuaq. Unnummut tassa 2 tiimingajassuaq aallakaatitsereerluta tamaanga killikkalualaassaagut. Kisianni ikkuuna unnummut qujanaq peqataagavit una sungiunniarsarissavarput soorunami kisianni naatsorsuutigaara pingasuinnaanata immaqa sisamaannaata arfineq-pingasorsuulluta imatut aamma aallakaatitsisarsinnaanerput. Tassami una systemi atugarput taamaasiorsinnaagami. Taamaammat isiginnaartuususi qujanaq apeqquterpassuarnut tullianilu uagut aamma aallakaatitseqqilerutta neriuppunga malinnaajumaartusi delertarniarisigit aamma immiussaareersut allat takusinnaaniassavat kommentarisi ilanngullugit. Unnummut taaqqipallalaassavara tassa uanga Facebookinni, Naleqqap Facebookiani, Naleqqallu YouTubeiani aallakaatitsivugut. Tulliani imaassinnaavoq ilaartulaarigut soorlu TikTokimi aammalu Kuunup nittartagaani Jensillu Facebookiani aqqutit assigiinngitsut tamakkerniarsarisartaassavagut qulakkeerniarlugit malinnaarusuttut malinnaasinnaassasut. Unnummut tamassi qujanarujussuaq. Silluarit. Ila. Qujanaq. Bye bye. Bye bye.